Ӕхсӕлы, ызгъӕлы, лӕджирттӕг фӕбур, Мигъ бады цӕгаты, нӕ йӕ тавы хур. Ӕркарстам, ӕрластам нӕ хортӕ, нӕ фос, Чи кусы йӕ мусы, чи лвыны йӕ фос. Хор бирӕ, фос бирӕ, Хуыцауы фӕрцы, Нӕ хӕхбӕсты бӕркад, цы диссаг дӕ сӕ. Ӕвӕдза, Къоста цыбыр ӕмдзӕвгӕйы дӕр куыд аив равдыста нӕ фыдӕлты цард. Стӕй фӕззӕг, нӕ? Фӕззӕг. Фӕззӕг уӕвгӕ ӕз бирӕ уарзын. Мӕнӕ хохы иу хатт уыдтӕн, мӕ мын афтӕ зӕгъ, уӕд ма тынг ӕрыгон уыдтӕн. Афӕдз афонтӕй зӕн фылдӕр кӕцы уарзыс, мӕ дам, фӕззӕг. Адӕймаг йӕ бӕркӕдтӕ бафснайы, мустӕ байдзаг кӕны. Мӕ дам, уӕд зымӕгмӕ ӕнхъӕлмӕ кӕсы. Йе сымах та цы зӕгъдзыстут? Ӕз дӕр уарзын фӕззӕг. Куыддӕр афтӕ рӕсугъд вӕййынц хуызтӕ. Мӕнӕ гъер-ма бакӕсӕм. Дзӕбӕх букет нӕ кодтон. Бур дӕр, цъӕх дӕр, сырх дӕр вӕййы. Мӕнӕ алыварс куы Ӕмӕ мӕ акӕсай, уӕд афтӕ кӕсы, цыма мыл фӕззӕг фидаугӕ дӕр кӕны. Фидау дыл, мӕ нӕ фидауы, мӕнӕ бакӕс. Стӕй ӕрвӕццӕгӕн барӕй ницы дзурын, мӕнӕ мӕ фӕззӕг уыйбӕрц нӕ уарзын. Уый та куыд? Сӕрд. Фӕлӕ кӕд афтӕ у, уӕддӕр мын иу хатт мӕ ахуыргӕнӕг куыд загъта, уӕд ма скъолайы уыдтӕн, мӕ мын афтӕ бамбарын кодта, хердӕм куыннӕ хъуамӕ уарзай фӕззӕг, дӕхӕдӕг уыцы рӕстӕг куы райгуырдтӕ. Стӕй ма уымӕй уӕлдай адӕм сӕ тыллӕг ӕмбырд кӕнын райдайынц, мӕ дам уымӕн куыннӕ ис уарзын, уыд фылдӕр та хъуыды кодтон, фӕлӕ уӕддӕр нӕ бауарзтон. Фылдӕр куы ацӕрай, ма ноджы фылдӕр ахъуыды кӕндзынӕ мӕ бауарздзынӕ. Уӕвгӕ та фӕззӕг, мӕнмӕ гӕсгӕ фысджытӕ сӕ хуыздӕр ӕмдзӕвгӕтӕ уӕд ныффыстой. Нывгӕнджытӕ дӕр цыма уӕд сӕ аивдӕр Темӕ афтӕ зӕгъ, хорз адӕм уӕд райгуырдысты мӕ идейӕ ӕхсызгон уыдзӕн. Хорз адӕм дӕр уӕд райгуырдысты. Уыцы рӕстӕг, о, уыцы рӕстӕг райгуырдысты. Алина, ды хатыр бакӕ, мах абон эфир нӕм ис изӕрӕй йӕ рӕстӕгыл, ма цӕмӕй йӕ рӕстӕгыл бацӕттӕ кӕнӕм. Йӕ рӕстӕгыл алцыдӕр хъӕуы. Ацӕут чызджытӕ. А, уырты уыцы чызг цыдӕр нывтӕ кӕны. Цы тынг уарзын нывгӕнджыты. Цы уый зонут? Ӕрдӕбон уыдоны кой нӕ кодтам, афӕрсмӕ уарзы фӕззӕг ви нӕ уарзы. А, уӕ куыст дӕр ма уын бакӕнон. Мах сӕ изӕрӕй эфиры равдисдзыстӕм, фондз дын ратдзыстӕм. Мӕнӕ театрмӕ цӕуинаг. Баййафдзынӕ ды сӕрӕндӕ. Хорз чызджытӕ. Уой изӕр хорз нӕ зынаргъ хӕлӕрттӕ, йӕ рӕстӕгыл эфиры Моргуаты Лада ӕмӕ Къутӕрты Аида. Хъарм фӕззӕгмӕ хуры тынтӕй тавы, йӕ бон цас у, уыйас арӕвдауы, фӕлӕ уый фӕстӕ боныхъӕд фӕивдзӕн. Ууыл хъуыдыгӕнгӕйӕ мах хатдзӕгтӕ скодтам, ахӕм бонты хӕдзары бадын стыр рӕдыд у, ӕмӕ Берозты Алинӕимӕ сфӕнд кодтам атезгъо кӕнын хуры тых банкъарын. Ацы райсом ма мын рауарыны агъоммӕ уый бантыстис, нӕ зӕрдӕ дардзыстӕм ӕмӕ нын афӕззӕг фӕстаг тезгъо кӕй нӕ уыд. Алинӕн йӕ хъуыддаг фӕрӕстмӕ, мах фӕстӕмӕ нывгӕнӕгимӕ дӕр аныхас кодта, цӕуыл дзырдтой, уый базондзыстут нӕ равдысты кӕрон. Уӕдӕ мах дӕр айдӕммӕ ӕнхъӕлмӕ ӕнӕхъӕн бон архайдтам, цӕмӕй уын уӕ рӕстӕгыл цымыдисӕй программӕ равдыстаиккам, ууыл. Цы нын дзы рауад, уымӕн тӕрхонгӕнӕг сымах уыдзыстут. Мӕнӕ фыццаг ӕрмӕг нӕ уарзондӕр тезгъогӕнӕн бынатӕй цавӕр ӕнкъарӕнтыл ӕфтауы фӕззӕг нӕ республикӕйы цӕрджытӕ, уымӕй сарӕзтам ӕрфарст ӕмӕ йӕм бакӕсут фӕлладуадзӕн фӕзӕй. Мах уал акӕсӕм нӕ уазджытӕм. Нӕ, Цом. Куыд ӕнкъарын, мӕ цӕхъхъӕллӕгмӕ гӕсгӕ мын ницы у, фӕлӕ уӕддӕр рынчынтӕй куы акӕса иу рынчын мӕнӕ алыгъуызон цынӕгъуызон низтӕ ма цӕуы зӕрдӕ нкъард у. Дзӕбӕх алцыдӕр хъӕуы, алы погода дӕр хорз у. Алцыдӕр рӕсугъд вӕййы, сыфтӕ бур кӕнынц, хауынц ма вӕййы рӕсугъд. Алцыдӕр рӕсугъд вӕййы. Бонтӕ рӕсугъд бонтӕ цӕуы. Бӕлӕстӕ дӕр рӕсугъд хуыз ракалдтой. Хъарм фылдӕр куыд уа, афтӕ хуыздӕр нӕу. Уазал цӕмӕ хъуамӕ уа? Дзӕбӕх. Адӕм ӕддӕмӕ рацӕуынц, тӕвд нал вӕййы. Изӕрӕй дӕр прохладно вӕййы. Мӕнӕ уазал, уазал куы рцӕуӕд, хъӕццулы бын фӕбадӕм, киномӕ фӕкӕсӕм. рӕстӕг кӕстӕртӕ взарынц, кӕдон сын бӕззы, кӕдон нӕ бӕззы. Мӕнӕн алы рӕстӕг дӕр хорз у. Цард уыйбӕрц бирӕ бонтӕ нӕй. Къӕвдайыл дӕр хъуамӕ цин кӕнай, хурбон дӕр хъуамӕ цин кӕнай, Хуыцау сӕ фылдӕр раттӕд. 165 азы размӕ Рухӕны мӕйы ӕрдз тӕмӕнтӕ куы скалд, зӕхх сырх, бур, морӕ ӕмӕ кӕрдӕгхуыз гауыз куы фестад, уӕд Нары Хетӕгкаты хӕдзары райгуырд чысыл Къоста, фидӕны Ирыстоны уарзондӕр хъӕбул. Бинонты ныфс ӕмӕ бындзӕфхадӕн уыцы бон, ӕвӕццӕгӕн, бирӕ фӕкуывтой ӕмӕ сӕ ныхӕстӕ Хуыцаумӕ фӕхӕццӕ сты. Хетӕгкаты Къостайы ном абон дӕр цӕры. Цӕры йе мдзӕвгӕты, йӕ нывты, йӕ нывӕцӕнты, цӕры адӕмы зӕрдӕты. Къостайы фыст поэмӕтӕ лӕвӕрынц спектакльтӕ, исынц кинонывтӕ, уадзынц чингуытӕ. Ног рауагъд Фатима Эстинская лирайы презентаци абон уыд Дзӕуджыхъӕуы ӕмӕ нӕм уыцы бӕрӕгбонӕй ӕрбацыдысты уазджытӕ нӕ республикӕйы фысджыты цӕдисы сӕрдар Хозиты Барис ӕмӕ чиныг рацӕуынӕн чи баххуыс кодта, уыцы амалхъом адӕймаг Гуцъаты Фридон. Уе зӕр хорз! Уе зӕр хорз! Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдыстут абон. Бӕрӕгбонӕй ӕрбакъахдзӕф кодтат ӕмӕ нын ӕхсызгон у рӕстӕг кӕй ссардтат махимӕ аныхас кӕн, кӕд гӕнӕн ис, уӕд бӕлвырддӕр уыцы чиныджы тыххӕй. Абон Ирыстоны уыдис стыр бӕрӕгбон. Стыр бӕрӕгбон та уый тыххӕй уыдис, мӕ Къостайы фарныл ныхас кӕм цӕуы, уый стыр бӕрӕгбон у. Мӕ абон уыди ахӕм бӕрӕгбон, уымӕн ӕмӕ ацы бон диссаджы чиныг Къостайы тӕлмац англисаг ӕвзагмӕ ӕвдыст ӕрцыди адӕммӕ. Диссаджы дзӕбӕхӕй сфӕлгонц кодтой проект прессы разамонӕг Козырты Жаннӕ, нывгӕнӕг Николай Василенко, стӕй йын чи ххуыс кодта, уыцы адӕймаг ирон факультеты декан Гуытъиаты Эльмира. Зӕгъын хъӕуы уый, ӕмӕ ахӕм аив ӕй рацыди чиныг, мӕ нырма Къостайы ирон фӕндыр афтӕ рӕсугъдӕй, аивӕй, цӕсты ахадгӕ никуыма рацыдис. Ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕ уыцы иумӕйаг хабӕрттӕ чи сты, нӕ, йӕ саив кӕнын, йӕ рауадзыныл чи бакуыста, уый тынг хорз у. Фӕлӕ, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ цалынмӕ нӕ алыварс Фридоны хуызӕн амалхъом адӕймаг уа, размӕцыд адӕймӕгтӕ, просвещенный кӕй хонынц, ахӕм адӕм, уӕдмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ кӕнӕн ис. Мӕ йын уый тыххӕй хъуамӕ мах стыр бузныг зӕгъӕм, уымӕн ӕмӕ йыл абон уыйбӕрц адӕм бацин кодтой, стӕй ма йыл ноджы бацин кӕндзысты. Ӕмӕ уыйбӕрц адӕмӕн бӕрӕгбон чи скодта, ахӕм адӕймӕгтӕ бирӕ нӕй, фӕлӕ уӕддӕр намондӕн Ирыстон ахӕм адӕймӕгтӕ ис. Экраныл дӕр уынӕм бирӕ адӕм кӕй ӕрбацыд презентацимӕ. Ӕмӕ хъуамӕ мах уыдонӕн бузныг фӕразын. Бузныг та уӕд уыдзӕнис, мӕ цы хъуыддагыл бацархайдтой, уый ӕртӕккӕ ауадзын хъӕуы царды мидӕг, уымӕн ӕмӕ Къоста у дунеон ахадындзинад кӕмӕн ис, ахӕм поэт. Мӕ цӕмӕй иннӕ адӕмты дӕр бауырна, уӕлдайдӕр та мӕнӕ Организация Объединенных Наций ӕвзӕгтӕ чи сты, уыдон сты хсӕз, нӕ? Ӕмӕ нудӕсӕм азы ахӕм чиныг рацыдис французаг ӕвзагыл. Йӕ цӕрӕнбон бирӕ Битарты Вячеслав баххуыс кодта ӕмӕ рацыди фондз азы размӕ. Ныр та мӕнӕ нӕ размӕ рахастой англисаг ӕвзагыл дыккаг дунеон организациты, иугонд организациты ӕвзаг англисаг ӕвзагыл. Ныр ма баззадис ӕртӕ взаджы, уымӕн ӕмӕ уырыссагау рацыди, англисагау рацыдис, французагау рацыди, ӕрма дзы баззадис ӕртӕ взаджы – китайаг, араббаг ӕмӕ испайнаг. Уыцы иу ном, уыцы иу сӕргондимӕ цӕуынц иууылдӕр? Иууылдӕр ирон фӕндыр, нӕхъӕнӕй. Раздӕр иугай ӕмдзӕвгӕтӕ рацыд, ныр та нӕхъӕн чиныг, стӕй ма ноджы кадӕг Фатимӕ рацыдысты англисаг ӕвзагыл. Мӕ уый стыр хъуыддаг, уымӕн ӕмӕ махӕн нӕ адӕмы нымӕц бирӕ нӕу. Мӕнӕ цӕмӕй ӕндӕрты дӕр кӕсой, уый тыххӕй мӕнӕ англисаг ӕвзагыл кӕй рацыди, уымӕн ис стыр ахадындзинад. Уымӕ ӕмӕ, зӕгъӕм, интернет йеддӕм куы бахауа, уӕд ӕй нӕхъӕн дунейы мидӕг дӕр кӕсдзысты. Афтӕмӕй ӕй дӕ зӕгъӕн ис, мӕнӕ мах афтӕ нӕ фӕзӕгъӕм, Къоста у канд ирон адӕмы Къоста нӕу, фӕлӕ у ӕнӕхъӕн дунейы Къоста. Уый уымӕн дӕнцӕгӕн. Йӕхӕдӕг ӕй нӕ загъта, дун-дуне фыдыбӕстӕ мӕнӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ ма дзы диссагӕй цы ис? Диссагӕй дзы уый ис, нӕ? Ӕмӕ мах Къостайы куы фӕдзурӕм, уый диссаджы у, диссаг у, нӕ, уӕд бирӕ фӕсарӕйнӕгты нӕ фӕуырны. Ныр та уыцы чиныг куы бакӕсой, нӕ, уӕд дзы фендзысты. Мӕнӕ Алулайы райдай ӕмӕ уартӕ Хъуыбадыйы фӕу, Цыфӕнды адӕймаджы карӕн дӕр дзы ис уацмыс фыст. Мӕ йӕ алчидӕр 10 аздзыд, 10 ӕмӕ 20 аздзыд, мӕнӕ усгур кӕм и мдзӕвгӕ, уый усгурты тыххӕй у. Уыдон дӕр схабӕрттӕ, уӕдӕ сидзӕргӕс куы бакӕса, сидзӕргӕс ус нӕ, уӕд йӕ зӕрдӕ ӕрлӕудзӕнис. Ома, кӕддӕр мӕ кӕмӕндӕр мӕнӕй зындӕр уыдис, нӕ? Мӕ уымӕ гӕсгӕ йӕ ахадындзинад стыр у, фӕлӕ англисаг ӕвзагмӕ тӕлмацгонд кӕй ӕрцыди, уый тыххӕй ныр махӕй диссаджы поэт кӕй хонӕм, уый бауындзӕни бирӕ-бирӕ адӕмты, уымӕн ӕмӕ англисаг ӕвзаг у дунеон ӕвзаг, стӕй ЮНЕСКО-йы ӕвзаг, стӕй Иугонд Нациты ӕвзаг, ӕхсӕз йеддӕмӕ не сты уыдон, нӕ? Ӕмӕ ерын ацы чиныг мӕнӕ Нафи афтӕ загъта, зӕгъгӕ, дам, хорз чиныг адӕймаг куы бакӕсы, уӕд ӕй сагъӕстӕм хоны. Мӕ ацы чиныг мах ноджыдӕр сагъӕстӕм хоны, ома цыртӕвзаджы ма баззадис китайаг, этот, араббаг ӕмӕ испайнаг ӕвзӕгтӕм дӕр ӕй стӕлмац кӕнын хъӕуы. Ирбарис загъта, фыццаг чиныг рацыдис уӕд нӕ республикӕйы сӕргълӕууӕг Битарты Вячеславы хъӕппӕрисӕй ныртӕккӕ Фридон йе вӕрӕн бахаста. Дарддӕр ма цы чингуыты кой кӕныс, уым та хъуамӕ чи бахӕсса йе вӕрӕн? Абон дӕр ӕвӕццӕгӕн ахӕм ныхас нӕ уыди. Уым презентациимӕ Барисӕн ахӕм ныхас загътон, адӕмы хсӕн уыдон дӕр рауадздзысты. Узмӕ чи бабаззади, уыцы оны взагты кой кӕй кӕны Барис, уыдон дӕр уыцы взагтыл мах рауадздзыстӕм Къостайы чиныгтӕ. Цас йӕ тираж цас у? Иу мин экземпляры. Иу мин экземпляр. Мӕ ӕртӕккӕ тираж диссаг нӕу, уымӕн ӕмӕ интернетмӕ куы баппарай, электронный вариант ис нӕ, уӕд ӕй нӕхъӕн дуне дӕр кӕсын сӕ бон у. Фӕлӕ ма абон иу хорз хабар фехъусын кодтой. Профессор Ӕлборты Иван загъта, зӕгъгӕ, мӕнӕ китайаг ӕвзаг ӕмӕ ахуыргӕндтӕ ис, ӕмӕ тынг цымыдис кӕнынц Ирыстоны цардмӕ ӕмӕ куыд загъта, афтӕмӕй фадат уыдзӕни китайаг ӕвзагмӕ дӕр стӕлмац кӕны. Стӕй нӕ культурӕйы министр ма ноджы фехъусын кодта, зӕгъгӕ, испайнаг ӕвзагмӕ дӕр чиныгыл кусынц, уӕртӕ Латинаг Амырычы. Колумбийы. Колумбийы, о. Уым цы ирӕттӕ цӕры, уыдон тынг архайынц. Се хсӕн и ахуыргӕндтӕ дӕр. Ӕмӕ куыд загъта, афтӕмӕй хӕстӕгдӕр рӕстӕг уымӕн дӕр фадат фӕуыдзӕнис. Парисерваны ды куыд загътай, афтӕмӕй сагъӕстӕм хоны, зӕгъгӕ, нӕ? Гъер, Фридон, хорз уай дын куы зӕгъис, уӕд дӕу та цавӕр сагъӕстӕм хуыдта? Мӕнӕ ацы хорз хабар куы кодтай, уӕд стӕй дӕ цӕмӕ гӕсгӕ Къоста махӕн у нӕ тырыса, нӕ стъалы, алцыдӕр у. Къоста, Къоста хъӕбултӕ стӕм мах. Махӕн у уый махӕн дӕнцӕг дӕр у, фӕзмиаг дӕр у. Къоста махӕн алцыдӕр у. Искуы куы лӕг куы рлӕууын байдайа, уӕд лӕг йӕхицӕн ахӕм бӕрзондӕй ӕз дӕн Къостайы Къоста кӕм рагуырди, уыцы бӕсты. Мӕ лӕгӕн, ӕвӕццӕгӕн, уый тынг бӕрзондвӕрд у Къостайы ном. Мӕ мӕ фӕнды мӕ Къостайӕн дарддӕр, мӕнӕ тӕккӕ бирӕ адӕм ацыди Ирыстонӕй Америкӕты кӕм нӕ ныппырх сты, нӕ ирон адӕм, фӕлӕ уыдоны цот дӕр райгуырдысты, фӕлтӕр дӕр уыдзӕнимӕ. Уыдон, ӕвӕццӕгӕн, иронау бынтондӕр нал дзурдзысты, кӕддӕр уый тыххӕй ахӕм дӕнцӕгтӕ нӕм бирӕ и. Мӕ уыдонӕн ацы чингуытӕ тынг пайда уыдзысты уыцы адӕмӕн. Хъыгагӕн. Ацы чингуытӕ дӕр, стӕй ма ӕз... Уыцы цард сӕ бахъӕудзысты ацы взӕгтыл куы тӕлмац кӕнӕм мах Къостайы поэзитӕ ӕмӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ, уӕд ацы сывӕллӕттӕн уыдзӕни сӕ бындурвӕрӕг, сӕ бындурвӕрӕг, сӕ зондахаст. Зӕгъдзысты, кӕцӕй рацыдысты, куыд рацыдысты. Ӕртыккӕгӕм скъолайы директоры хӕдивӕгӕй кусы, йӕ ном йӕ мыггаг ын афтӕ бӕлвырд нал хъуыды кӕнын. Ӕмӕ уый дзырдта, зӕгъгӕ, йӕ хъӕбулы хъӕбул Мӕскуымӕ ацыди ахуыр кӕнынмӕ, гъер кӕцы институт, уый дӕр нӕ зӕгъдзынӕн, ӕмӕ уый афтӕ уымӕн ахӕм ахадындзинад дӕр нӕй. Цас сӕхи куы амыдтой, чи сты, мӕ лӕппу куы загъта, ӕз дӕн Ирыстонӕй, уӕд ӕй уыцы профессор бафарста, Ӕмӕ уӕд Къостайы зоныс, мӕ мӕн Къостайы ӕмдзӕвгӕ дӕр бакастис. Ой у, ӕхсызгон. Уӕдӕ? Цыма зӕгъынмӕ хъавы, мӕнӕ Фридоны ныхӕстӕм игуыцъылмӕ бафтауон. Къоста канд литературон ӕвзаг ӕмӕ ирон аивадон литературӕйы бындурӕвӕрӕг нӕу, фӕлӕ ма у национ химбарынады бындурӕвӕрӕг дӕр. Мӕ мӕнӕ кӕй ракодта фӕсарӕнты уыдон Къостайы англисаг ӕвзагыл дӕр куы бакӕсой, уӕддӕр сӕм райхъал кӕндзӕни национ химбарынад. Мӕ сӕ уыцы химбарынад та ркӕндзӕни мадӕлон ӕвзаджы ахуыр кӕныны зондмӕ. Бауарзын сӕ кӕндзӕни сӕ бындур, сӕ зӕхх, сӕ Ирыстондзинад. Сӕ афтӕ мӕ куы бафӕрсой сӕ англисаг ӕвзагӕй, уӕд бауарздзысты Ирыстонмӕ. Фӕстӕмӕ раздӕхдзысты, ӕвӕццӕгӕн, нӕ зӕхмӕ, нӕ Ирыстонмӕ. Иу мӕнӕ кӕсӕджы чи цӕры, ахӕм ирон мын диссаджы хабар ракодта. Мӕскуыйы бынмӕ иу гаишник ӕрцахста. Ай фӕндаджы ӕгъдау фехӕлдта, нӕ? Ма уырыссаг лӕппу, кӕддӕр йеды кӕм Дзӕуджыхъӕуы чи царди, ахӕм. Мӕ йӕм ӕркасти, мӕ куы бамбӕрста ирон у, уӕд мын афтӕ зӕгъы: Фӕндаджы ӕгъдау фехӕлдтай. Фӕлӕ ӕртӕккӕ мӕнӕй фылдӕр ӕмдзӕвгӕтӕ Къостайы куы рауадзай, куы радзурай, уӕд дӕ ауадздзынӕн. Йемӕ гаишник радзырдта цыппар ӕмдзӕвгӕйы, ӕгъдау чи фӕхӕлдта, уый та фондз. Ӕмӕ йӕ нӕ иварӕй ауагъта. Аирвӕзын ӕй кодта Къоста. Ауагъта, Къостайы аирвӕзын кодта. Абон ма, ӕвӕццӕгӕн, ацы рӕсугъд мадзалы уыдис цавӕрдӕр цымыдисаг равдыстытӕ. Чи дзы уыдис, радзурут ма нын, чи-иу саккаг кодта мадзалмӕ? Нуазджытӕ нӕм уыди, фӕлӕ ахӕм ӕхсӕнад организаци ис, мировой артистский комитет, кӕй хонынц мӕ профессор, академик Ауес Битуганов ӕрцыдимӕ. Мӕнӕ Жаннӕйӕн, Козырты Жаннӕйӕн майдан балӕвар кодтой, сызгъӕрин майдан, стӕй мӕнӕ нӕ хорз лӕг Барис дӕр райста майдан, Иван Альборти дӕр райста мӕнӕ. Стӕй ма мӕнӕ кӕй мыггаг Барисӕй йӕ риуыл нӕма ӕрцауыгъта. Йӕ риуыл мӕ райста, загъта, ма мӕ райста. Я же скромный, нӕ? Мӕ Барис дӕр бирӕ бакуыста, стӕй и рӕздзинадӕг фӕкуыста Къоста, популяризаци тынг куыста Къоста, ӕз зонынц хабӕрттӕ. Сӕ цӕрӕн бирӕ се ппӕтӕн дӕр. Ӕрдӕбон загътат, ома Къостайы ӕвзаг, Къостайы чингуытӕ парахат куы уӕд ӕвзаг дӕр зондзысты кӕстӕртӕ, зӕгъгӕ. Нырма иу ахӕм ӕрхъуыды мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдис, уый та сарӕзта Мах дуджы сӕйраг редактор Хетӕгкаты Оксанӕ, йӕ режиссер та у Пагӕты Фатимӕ. Уыдон Уый дӕр уым уыди. Гранты фӕрцы о скодтой ахӕм хъуыддаг ӕмӕ 15 октябры 13 сахаты ӕмӕ дыууын минутыл Къостайӕн йӕ гуырӕн бон Ирон театры уыдзӕнис стыр бӕрӕгбон. Уым Къоста азӕлдзӕнис куыд классикон, мах сыл куыд сахуыр стӕм классикӕйы хуызы нӕ, фӕлӕ нырыккон хуызы дӕр фӕсивӕд йӕ ӕмдзӕвгӕтӕм кӕсгӕ кӕсдзысты, зардзысты, йе мдзӕвгӕтӕ дӕр ын кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы кӕсдзысты аив, стӕй мӕмӕ гӕсгӕ хъуамӕ тынг зӕрдӕмӕдзӕугӕ равдыст уа. Ахӕм хъуыддӕгтӕ дӕр ахадынц, цӕмӕй ирон ӕвзаг, Къостайы ӕвзаг Алчидӕр кӕм кусы, уым хъуамӕ архайа ӕмӕ йӕ йӕ хай бахӕсса иумӕйаг хъуыддагмӕ, иумӕйаг хъуыддагмӕ. Ӕмӕ уӕ хонӕм уыцы бӕрӕгбонмӕ дӕр. Нӕмӕгӕ мӕ фӕзындзыстӕм. Уыдзыстӕм, уыдзыстӕм. Бузныг уын, стыр бузныг, кӕй саккаг кодтат. Кӕд ма уым исты зӕгъинаг ис, мыййаг, уӕд хорзӕхӕй исты хъусинаг кӕд телевизормӕ кӕсджытӕ Тӕккӕ нӕм бирӕ плантӕ, уыдон абон сӕ Ӕнхъӕлмӕ сӕм кӕсдзыстӕм. Ацы чиныгтӕ дӕр уыцы плантӕм бас бахастат. Уыдон дӕр бахъавдзысты мӕнӕ Къостайӕн мӕнӕ Советты джудысты республикӕтӕ уыдысты. Уыцы республикӕты сӕ сӕ кой нӕ кӕндзӕн, кӕцы республикӕты, уым нӕм цыртдзӕвӕнтӕ ис, баныхасдзинад нӕм ис хицауадимӕ. Къостайӕн сӕ столицӕтӕ кӕй хонынц, уым сын хъуамӕ цыртдзӕвӕнтӕ сӕвӕрӕм Къостайӕн, мӕ ацы чингуыты дӕр хъуамӕ сын балӕвар кӕнӕм. Кӕд нӕ рӕдийын, уӕд уыцы куыст ма кӕны Лалыты Лев. Лалыты Левы Уымӕ уымӕн дӕр эсӕрӕм бирӕ цас фылдӕр Костайы хорздзинӕдтӕ апарахат кӕнӕм иннӕ хатт адӕмы хсӕн, уӕд фылдӕр ирон адӕмы бауарздзысты ирон адӕмӕн. Уый сӕ хъӕуты кӕны. Сӕ хорздзинӕдтӕ равдисдзысты. Мӕнӕ махмӕ Фридонимӕ кусӕм Къостайы ӕхсӕнады дӕр. Къостайы ӕхсӕнады фӕрцы авд районы вӕрд ӕрцыди Къостайы цыртытӕ. Ер та бацархайдтам, цӕмӕй горӕтгӕрон районы дӕр. Мӕ хом ӕвӕрд куы рцӕуа мӕнӕ бӕрӕгбонмӕ, гъеуӕд алы районы дӕр уыдзӕнис. Мӕ уый дӕр стыр хъуыддаг. Уымӕн ӕмӕ фӕсивӕды ахуыргӕнӕг кӕдӕм ӕрбакӕна, уыцы бынӕй иууылдӕр сӕ Дзӕуджыхъӕумӕ куы ласӕм, уӕд уый куыд уыдзӕн? Фӕлӕ, зӕгъӕм, районы центры цыртдзӕвӕн ис, мӕ уырдӕм фӕсивӕды бакӕн, мӕ дзы кӕсыс ӕмдзӕвгӕтӕ, поэтикон бӕрӕгбонтӕ, ӕмӕ афтӕмӕй Къостайы ном парахатӕй-парахатдӕр кӕндзӕнис. Ома, алчидӕр кӕм кусы, хём хъуамӕ йӕ хай хӕсса, йе ххуысы хай. Ӕмӕ уӕд иумӕйаг хъуыддаг размӕ цӕуы, уымӕн ӕмӕ Къоста Ирыстонӕн ном кӕны. Шекспир Англисӕн куыд ном кӕны, Пушкин уырыссаг адӕмӕн, афтӕ Къоста та махӕн ӕххуыс кӕны, цӕмӕй парахатдӕр кӕна Ирыстоны кад дӕр. Ӕмӕ уымӕ гӕсгӕ уыцы цӕстмӕ хуымлӕг цӕстӕй кӕсӕн нӕй. Хъуамӕ алы адӕймаг дӕр, йе зӕгъӕм, далӕ Заманхъулы мӕнӕ Аидӕй райгуырӕн хъӕуы сывӕллӕттӕ куы рбацӕуой скъолайы кӕрты, ӕмӕ Къостайӕн бӕрӕгбон куы саразой, мӕ не мдзӕвгӕтӕ куы бакӕсой, уӕд йӕ уый дӕр стыр хъуыддаг у. Чи зоны, райсом суой студенттӕ ӕмӕ уже бакӕсой ӕмдзӕвгӕтӕ университеты. Ахуыргӕнджытӕ куы рауайой, уӕд та сӕхӕдӕг амондзысты. сабитӕн уыцы ӕмдзӕвгӕтӕ уарзын. Бузныг, стӕй ма, стӕй ма се хсӕн фӕзыны ахӕм кӕстӕртӕ дӕр ӕмӕ Къостайӕн йӕхиуыл ӕмдзӕвгӕ чи ныффыссы, уый дӕр тынг ӕхсызгон хъуыддаг. Мах саразынмӕ хъавӕм совещание молодых писателей республики. Ма курдиатджын фӕсивӕды хъуамӕ иуырдӕм ӕрӕмбырд кӕнӕм, ӕмӕ сын сӕ хуыздӕрты арвитдзыстӕм литературон институтмӕ, иннӕты та нӕхи ирон факультетмӕ. Горький номыл литературон институт фарон дӕр мӕмӕ гӕсгӕ хъавдысты, цӕмӕй ардыгӕй ацӕуой иу дӕс адӕймаджы, фӕлӕ куыд базыдтон, афтӕмӕй не рӕмбырд сты уыцы Уыцы сидты размӕ скӕнын хъӕуы мбырдырыгон фысджыты мӕ дзы сбӕлвырд кӕнын хъӕуы, хуыздӕр дзы кӕцы у, мӕ уыдонӕн баххуыс кӕнын хъӕуы. Ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм ног чингуыты рацыдмӕ дӕр ӕй дӕ зӕрды дардзыстӕм иннӕ юбилейы размӕ кӕй уыдзӕнис, юбилей мӕ нӕ, фӕлӕ уый размӕ кӕй рацӕудзысты. Куыст нын бирӕ, бирӕ. Бирӕ куыст. Нӕ кусын хъӕуы, уый тыххӕй ахӕм тӕккӕ ахӕм дуг ӕрцыдимӕ, куы нӕ кусай дӕ фӕлтӕры фӕлтӕрыл, дӕ сабитыл, дӕ скъолаты, куы нӕ кусӕм, куы нӕ ӕрбамбырд кӕнай дӕ сывӕллӕтты, уӕд у сывӕллӕттӕ чидӕр кӕны. Мӕнӕ тӕккӕ куыд алыгъдысты иудӕр Ирыстоны куыд лидзынц, уый диссаг у. Иннӕтӕ ардӕм лидзынц, адон ардыгӕй лидзынц. Ма ардыгӕй лидзын нӕ хъӕуы, ам цӕрын хъӕуы, ам уыцы хъуыддӕгтӕ ам аразын хъӕуы Ирыстоны ӕмӕ тыхджын Ам уынаффӕ кӕнын хъӕуы, фӕлӕ уым цӕргӕйӕ Ма лидзой нӕ сывӕллӕттӕ, нӕ хъӕбултӕ, фӕлӕ ам ӕртымбыл уӕм, ам нӕ нӕ зӕххы тыхджындӕр, тыхджындӕр куыд кӕнӕм, нӕ ирондзинадӕй, нӕ ирон аивадӕй алцӕмӕй дӕр хъуамӕ уӕм тыхджын, никӕмӕ цух не стӕм. Къостайы загъдау кӕрӕдзимӕ нӕ къухтӕ раттӕм. Ӕфсымӕртау. Ӕфсымӕртау. Нафимӕ ахӕм ныхӕстӕй, зӕгъгӕ, дам, мӕнӕ цы хъуыддагыл дзурӕм, уым, дам, кусинӕгтӕ арвыдзаг и, кусджытӕ та армыдзаг. Гъемӕ кусджытӕ дӕр арвыдзаг куыд суой, ахӕм амонд нӕ уыд. Ахӕм рӕсугъд кӕронбӕттӕнӕй уыд Лады Уӕлдай ницуал зӕгъдзыстӕм рекламӕйы мын. Ӕвӕдза, ӕрдз йӕхӕдӕг дӕр диссаджы нывгӕнӕг у, стӕй ма у бӕркадкъух. Ацы рӕстӕг фӕллойуарзаг адӕм байдзаг кӕнынц сӕ къутутӕ ӕмӕ уӕрмытӕ. Ныссыгъдӕг кӕнынц сӕ цӕхӕрадӕттӕ, базилынц сӕ дыргъдӕттӕм. Диссаджы афон у. Мӕнӕ хицӕн нысанӕн сӕвӕрдтам ацы сызгъӕрин бонтыл йӕ рӕстӕгыл сӕрмагондӕй ӕрныхас кӕнын. Уӕдӕ айзӕр дзурӕм фӕззӕгыл. Рӕстӕгивӕн адӕмыл ӕвзӕрырдӕм дӕр фӕзыны, нӕ? Уӕдӕ дарддӕр цӕй кой кӕнӕм? Кӕд дымгӕ ӕмӕ къӕвдаты ӕмӕ ныллӕг температурӕты аххосӕй фӕцуды ӕнӕниздзинад, фӕлӕ уый, ӕвӕццӕгӕн, чысыл фӕстӕдӕр аныхас кӕндзыстӕм. Уый тыххӕй уый дохтыр, дохтыримӕ ныхас кӕндзыстӕм. Цӕмӕдӕр гӕсгӕ фӕраздӕр дӕн. Бафӕндыдис дӕ, цӕмӕй адӕм базоной, цӕуыл дзурыстӕм, уый. Фӕлӕ кӕд нӕм ахӕм чыргъӕд фӕзындис ӕмӕ дзы хӕдзары бӕркӕдтӕ ис, ома адӕймагӕн йӕ хӕдзары цы зайы ныртӕккӕ та ӕнгуз ӕмбырд кӕнӕн. Ӕнгузтӕ дӕр, ӕвӕццӕгӕн, сӕмбырд кодтой кӕрдотӕ, сӕнӕфсир. Ну, сӕнӕфсир, ӕвӕццӕгӕн, нӕ уазӕгӕй нӕу, сӕнӕфсир дӕр кӕмӕйдӕр, уый дӕр фӕстӕдӕр базондзыстӕм не рмӕгӕй. Фӕлӕ ныр та нӕ уазӕджы бацамонӕм, уый та у, уый дӕр у тынг фӕллойуарзаг, рӕдау къух, уый у Беслӕны цӕрӕг Хъуысаты Асӕхмӕт, де зӕр хорз, Асӕхмӕт. Сау салам. Бузныг, кӕй нӕм ӕрбацыдтӕ, уый тыххӕй. Ӕмӕ мӕнӕ ныртӕккӕ нӕ телевизормӕ кӕстӕ дӕр фендзысты, цы нын сластай, уый, цы Ӕнгузтӕ, тыллӕг. кӕрдотӕ. Фӕлӕ, куыд загътай, афтӕмӕй ацы аз тынг бӕркадджын нӕ уыдис, уый тыххӕй мӕ хус рӕстӕг уыдис, нӕ? Афтӕ у, алцыдӕр ӕрдзӕй аразгӕ у ӕмӕ ӕвзӕр аз уыди ацы аз халсартӕн. Дыргътӕн. О, дыргътӕ хорз ӕрзадысты. Дыргътӕ хорз, фӕлӕ йӕ кӕй ныссагътам, уыдонӕй ӕрзадысты помидор, стӕй уӕд баклажан. Нас не рзади, стӕй хъӕдур дӕр не рзади. Йе ркӕд фарон зӕххы гӕбазӕй тонмӕ ӕрдӕг ӕрӕмбырд кодтам нас, уӕд дзы ацы аз ӕрзади ӕртӕ насы. Насы кой скодтай, нӕ режиссертӕм ӕртӕккӕ хъуамӕ кӕмдӕр уа ахӕм видео фаронӕй нӕ настимӕ стыр настӕ дӕм ӕрзадис фарон. Дыууӕмӕ ссӕдз килойы. Иу нас ахӕмтӕ. Мӕнӕн тӕккӕ хъуамӕ равдисой нӕ режиссерты. О, мӕнӕ дӕ цардӕмбалмӕ дӕ фыртимӕ ӕвӕццӕгӕн бадыс, нӕ? Уыйас настӕ уӕхӕдӕг ӕрзайын кодтат? Уӕдӕ, уӕдӕ, уыдон мах сты. Ага. Уыдон мах настысты. Дӕ зӕрдӕ тынг дзырай, уый бӕрӕг у. Ай дзырай уыд, ахӕм фӕллойӕ ма бакӕс. Ма сӕ кӕдӕм ластат? Нӕхимӕ сӕ сластам уый нӕ дуармӕ. А, кӕмдӕр уын ӕрзадысты, нӕ? Нӕлӕ кооперативмӕ мимӕ уым. Ном ӕрзадысты. Ма дын дзы цы ис? Ну, зӕхх дзы ныссадзын, нӕхи цӕхӕрадон дӕр стыр у. Ӕмӕ уым дӕр ныссадзӕм, стӕй стӕ мӕхӕдӕг уым ныссадзын. Ӕмӕ. Не фсин чи мемӕ хыл кӕнын байдайы, цас нӕ хъӕуы, цас та ныссагътай. Мӕ зӕгъын, нын 19 хӕрӕфырти дыууӕ ӕфсымӕрӕй уыдонӕн ницы хъӕуы. Уазӕг дӕм куы рбауайа, уымӕн дӕр ӕвӕр. Искӕй дӕр зарӕвдау, стӕй къӕбиц хъуамӕ уадзаг. Уӕвгӕ та ды уарзыс фӕззӕг. Уӕдӕ, уый хорздзинад у. Германы помидор ныссадзӕм, нӕ, голландский сорт, мӕ тынг зайы. Ӕмӕ хер изӕр куыстӕй куы суай, нӕ, уӕд цӕхӕрадон мадзмӕ дзы ратон мӕ дзы дзӕбӕх судзаг салат скӕн, мӕ дӕ сыхаг мӕ дӕр базон, мӕ Абаддзынӕ. Ӕртӕ дӕр ануазӕм уӕдӕ. Ӕргом ныхасы къӕм нӕй, нӕ? Уӕдӕ, уӕдӕ. Цы та ма дын рзайы дӕ цӕхӕрадоны? Ер раст куы зӕгъӕм, уӕд алцыдӕр зайы. Мӕнӕ Къабуска дӕр Къабуска дӕр мӕнӕ ам кӕдӕй равдисой, сыппӕрста видео дӕр. Къабуска та нӕ режиссерты ракурдзыстӕм, цӕмӕй нын дӕ цӕхӕрадонӕй Равдисӕт ӕй мӕ алцыдӕр зайы. Хер Помидортӕ дӕр дын дзы Ацы помидортӕ сты, уый хицӕн ныхасы аккаг уыдон сты, мӕнӕ хъӕрмуат сарӕзтай ӕмӕ цӕмӕй дӕм дӕхимӕ дӕр, стӕй адӕмӕн дӕр асламдӕрӕй уӕй кӕнай. Ӕмӕ цъӕх помидортӕй мӕнӕ боцкъайы куыд скӕнынц, афтӕ не скодтат? Значит, мӕ дзы нал баззад бирӕ помидор фӕзынаргъмӕ ауӕй сты. Фӕлӕ йе уыцы помидортӕ мах сарӕзтам. Ис мын халал лӕг, уый къорд азы уже мемӕ иумӕ кусӕм. Уый ӕрбакодта Азербайджанӕй специалисттӕ, мӕ ӕнцон куыст нӕ уый, уым тынг бирӕ куыст и. Ӕмӕ уыцы лӕппутӕ фӕкуыстой, мӕрзайын кодтой ӕз помидор. Короче, хцайы фӕрстӕй мах фӕкастӕн мӕ мӕ сауӕй кодтой ӕмӕ дзы, ну, цы срасход кодтам, уымӕн йе мбис бакуыстой ацы аз. Фӕлӕ дзы нӕй отоплени дзы нӕй. Мӕ хер хъуыддаг у сбаэт кӕнын хъӕуы, цӕмӕй дзы отоплени уа ӕмӕ рагуалдзӕджы уже садзӕн уа, кӕннод дӕ уазал садзӕн нӕй. Цӕмӕй уыцы помидор зайын кӕнай, уый тыххӕй балхӕдтам мыггӕгтӕ ӕмӕ сӕ алкӕй ӕпдӕр хибарӕй ӕмӕ 20 боны фӕстӕ сӕ уӕд рассад куы сфӕзынддӕр, уӕд сӕ ныссагъта ӕмӕ сӕм уӕд зилын райдыдтой. Куыст сӕ тынг бирӕ и. Мӕнӕ кӕмӕдӕр афтӕ кӕсы базары куы адмӕ нӕ Уый цӕгдӕр афтӕ у, бирӕ сыл кусын хъӕуы. Махер, иутӕ сӕ ӕрзайын кӕнынц, иннӕтӕ та, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ зымӕгмӕ бацӕттӕ кӕнынц, айда, куыд кӕсы? Уымӕй дӕ фӕнды, дӕ ныртӕккӕ, ӕвӕццӕгӕн, зымӕгмӕ цы бацӕттӕ кӕнынц, уымӕй уар райдайӕм. Ӕрмӕг нӕм ис мӕй равдисӕн. Фӕкӕсы ӕрмӕг, ома уый тыххӕй дӕ фӕрсын. Ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ нӕ фӕндыр тӕккӕ фенын, ӕмӕ нӕ цыма аргъӕутты дунемӕ бахаудтӕн, ӕмӕ мӕ фӕрсынц, цы дӕ фӕнды? Цы дӕ фӕнды, Лада? Мӕн фӕнды, цӕмӕй ӕртӕккӕ равдисой Дзгойты Алла зымӕгмӕ куыд бацӕттӕ кодта. Ӕрӕмбырд сӕ кодтам, ныр та сӕ хъуамӕ... Мӕнмӕ гӕсгӕ ды дӕр зоныс ацы бинонты, Асӕхмӕт. Боса куыннӕ зондзӕн? Ӕмӕ Дзгойты Изӕппеджы хӕдзӕртты. Дзгойты Алла йӕхи зымӕгмӕ сӕрды райдайы цӕттӕ кӕнын. Скӕны цӕхджынтӕ, компоттӕ, стӕй вареннӕтӕ. Иуӕй-иу дыргътӕ ӕмӕ халсарты раздӕр сцӕттӕ вӕййынц, иннӕтӕ фӕстӕдӕр. Ӕмӕ сӕ чи куыд срӕвдз вӕййы, сылгоймаг афтӕ архайы. Сӕрды фыццаг мӕй иухуызон дыргъ фӕзыны, мӕй кӕронмӕ ӕндӕрхуызон дыргъ. Мӕн ӕртӕккӕ фӕззӕг йӕ тынджы, ӕртӕккӕ та пъамидор, аджикӕ кӕй хонынц, цӕхдӕттӕ кӕнын афон у. Алы ӕрыгон куы уыди, уӕд ӕй йӕ мады хо сахуыр кодта цӕхджынтӕ кӕнын. Сылгоймаг рецепттӕ сӕрмагонд тетрады фыста. Абон дӕр ма зымӕгмӕ цӕттӕгӕнгӕйӕ фӕархайы йӕ мады хойы амындмӕ гӕсгӕ. Ӕз сахуыр дӕн, мӕнӕ куыд уыдтон ӕмӕ куыд зонын, стӕй мӕм фыстӕй куыд баззади, зӕгъӕм, помидортӕ ӕмӕ ситритӕ сфӕкӕн уазал донӕй, бӕлӕтты дӕр. Мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, цӕмӕн цӕуы, нӕ уарзын мӕн ӕз ахӕм хӕринаг ӕвӕрын, нӕ уарзын бирӕ куыст кӕуыл и, уый тыххӕй ма мын рӕстӕг нӕй, скусгӕ дӕр кӕнын, хӕдзары дӕр мӕ цыдӕртӕ кӕнын хъӕуы, мӕ мын уыйбӕрц рӕстӕг нӕй. Мӕ хуымӕтӕгдӕр цы у мӕнӕн, стӕй ӕнцондӕр, стӕй мӕ рӕстӕг къаддӕр кӕм схардз кӕндзынӕн, ӕз афтӕ уарзын. Ныртӕккӕ дуканиты алцыдӕр цӕттӕйӕ балхӕнӕн ис. Бирӕтӕм уый хорз кӕсы, фӕлӕ Аллӕйӕн ацы хъуыддаг йӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Чи зоны ма исчи зӕгъа, уыдон уыдысты советон дуджы. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр советон дуджы райгуырдтӕн, мӕ мын уыдон сты иуылдӕр хӕстӕг. Стӕй мӕнмӕ гӕсгӕ хорз хӕдзары ӕфсинмӕ, дам, цалдӕр вӕрӕны вӕйны, мӕ герой нӕ бахъыгдардзӕн. Нырыккон хӕринӕгтӕ дӕр тынг хорз у, фӕлӕ адӕймаг йӕхиуыл адӕймаг йӕхӕдӕг цы хӕринагыл бафыдӕбон кӕна, мӕ мӕнӕ уырыссагау энергетикӕ, ома миддуне ирдӕй кӕуыл бахардз кӕнай, уый дӕ Бинонтӕн дӕр уыдзӕни хуыздӕр, стӕй пайдайагдӕр. Цӕхджынтӕн алы дыргътӕ ӕмӕ халсартӕ фылдӕр ӕлхӕнгӕ фӕкӕны. Йӕхимӕ дӕр цӕхӕрадон ис. Архайы хи зайӕгойтӕй пайда кӕнын, фӕлӕ фаг нӕ вӕййынц. Мӕнӕ дзы иу гыццыл ацы ситримӕ пъамидор, уыдонӕй дӕр гыццыл цыдӕртӕ сывӕрдтон. Ну, гӕнӕн ма амал куыд вӕййы. Уырыдзытӕ, кӕрдӕджытӕ, цыдӕртӕ, члауи дӕр мын дзы диссаджы члауи, мугӕ дӕр нӕм и, гыццыл хъӕлӕрдзы курӕга. Алаша куы фӕцӕттӕ кӕны, уӕд канд йӕхи бинонтыл нӕ фӕхъуыды кӕны. Хиуӕттӕ ӕмӕ йын зонгӕтӕ бирӕ ис. Зӕрдӕ ӕлхӕнынӕн замманайы лӕвар. Йӕ банкӕты сӕртӕ та сты алыхуызон нывтимӕ. Цӕстӕн ӕхсызгон вӕййы, зӕгъы хӕдзары фсин. Бинонты ваг вӕййы, стӕй сӕ зӕрдӕмӕ цӕуы, куы нӕ цӕуид, уӕд зӕгъин, эмӕ балхӕнут, зӕгъгӕ, фӕлӕ уымӕ хъуыддаг не рцӕуы, ницы нӕм баззайыс, зымӕджы, зымӕгмӕ кӕй бацӕттӕ кӕнӕм, уый, йӕ иннӕ азмӕ нӕм махмӕ ницы баззайы, мӕ гыццыл дӕр не скӕнын. Куы зӕгъын, рӕвдаугӕ дӕр акӕна адӕймаг, куыстмӕ дӕр дзы ахӕссы, стӕй хиуӕтты фаг дӕр вӕййы. Зымӕгмӕ цӕттӕ кӕныны хъуыддаг ахсджиаг уыди цыфӕнды сылгоймагӕн дӕр. Уый сын хистӕр ӕфсинтӕй баззад. Абон алцы кӕд дуканийы ӕлхӕнын ӕнцондӕр у, уӕддӕр фылдӕр аргъ кӕнӕм хӕдзары конд цӕхджынтӕн. Сорӕт Ангелина Гаглойты Артур Уалыты Давид сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Рӕдаувсины къухӕй, дам, сойтӕ, зӕгъгӕ, дзӕгъӕл нӕ фӕзӕгъынц. Ӕртӕктӕ кусгӕ дӕр кӕны, стӕй хӕдзары цас банкӕтӕ бацӕттӕ кодта зымӕгмӕ. Хорздзинад у. Стӕй куыд загъта, афтӕмӕй бинонты, ӕрмӕст бинонтыл нӕ фӕхъуыды кӕны, фӕлӕ ма хиуӕттыл дӕр, сыхӕгтыл дӕр. Сымах дӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ уыцы зондыл хӕст стут, но бинонтӕ? Афтӕ, ӕнӕмӕнг мӕ фыды мад Мерет Джанджиаты Майрӕм чи фӕцарди сӕдӕазы. Ме афтӕ загъта, куыстӕн дам йӕ сӕр у сындз, йӕ бын сой. Ӕмӕ уалдзӕг куы ныссадзай ӕмӕ кусай, уӕд фӕззӕг зӕрдӕ рухс кӕны. Цӕхӕрадонмӕ куы ацуа ӕмӕ парахат куы ӕмӕ дӕ бон искӕмӕн дӕр ӕвӕрын куы уа, уӕд. Цы нӕм вӕййы, уымӕй алкӕмӕн дӕр хай вӕййы. Иутӕ уалдзӕг уарзынц, фылдӕр иннӕтӕ фӕззӕгды та. Дыууӕ дӕр. Иу байтау, иннӕ ӕркӕрд. О, уалдзӕг байтау, ме фӕззӕг ӕркӕрд. Мӕ бинойнаг та хер фылдӕр цы фӕцӕхджын кӕны, фылдӕр ӕргом цӕмӕ здахы, мӕнӕ куы рцӕуы фӕззӕг, уӕд цӕмӕй райдайы фыццаджыдӕр? Сӕйрагдӕр уын цы у хӕдзары сымахӕн? Немӕ хыл кӕн райдай, цас дӕм ныссӕдзыг. Кусын дӕм нӕ хъӕуы, зӕгъгӕ. Фӕлӕ алцыдӕр помидор, джитъри, цӕхӕрадон циу, махӕн Еразия джитъри не рзад, ведтӕм нымал зӕрзай. Къабускӕ у. Ныртӕккӕ техникон гӕнӕнтӕ бирӕ сты, нӕ? Комбайн дӕр ис, цӕлгӕнӕны сывӕлдз дӕр. Ӕмӕ уӕддӕр цӕмӕдӕр гӕсгӕ адӕм фылдӕр райдтой ӕлхӕнын, хӕдзары стӕм адӕймаг фӕкӕны. Мах ӕлхӕнгӕ нӕ кӕнӕм, стӕй никкодтам, уымӕн ӕмӕ нӕ цӕхӕрадон парахат вӕлдз дӕр. Мӕнӕ ӕртӕккӕ дӕр ацы цӕхӕрадонмӕ абон бахастон иу хызӕг помидортӕ ис. Ӕлхӕнын помидормӕ уый иуад не сты. Хӕдзар Хӕдзар чи зайы, ӕмӕ уыдон иуад не сты. Хӕрздӕфдӕр вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. О, уый цӕмӕй зоныс, цы цӕмӕй ес химир тӕккӕ тынг уымӕ, фӕлӕ кӕй рзайа, уый же зоныс, кӕй рзайын дӕ цӕхӕрадон цы рзайа, уый же зоныс, цӕмӕй уый. Асӕхмӕт, мӕнӕ ӕнгузтӕ, ӕвӕццӕгӕн, дӕ хӕдзар кӕрдо дӕр дӕ хӕдзар зад ахӕм рӕсугъд кӕрдо. Ермӕ хӕдзар уыйас бӕлӕстӕ нӕй, фӕлӕ ӕнгузтӕ сты мӕ куысты, дыууӕ джинджыр бӕласы. Фӕлӕ фарон дӕр сын нӕ уыдис, сау сты, калм бахордта. Фӕлӕ ацы аз хорз задысты, зайгӕ дӕр дзы бирӕ ӕркодта сыл, стӕй ӕнӕсахъат сты. Ӕмӕ сын фӕзӕгъын кусджытӕн дӕр, мемӕ чи кусы, рамбырд кӕнут, ӕхицӕн бахӕсгӕ кӕнут. Ӕз иу таведрӕй схастон, цас нӕ хъӕуы. Ӕнӕуи та химион буаргъӕдтӕй фӕпайда кӕныс? Нӕ, Значит, фаджысӕй. Фаджысӕй. Фаджысӕй, уымӕн куысты самадтон мӕ дзы фаджысы, фосы фаджыс, йӕ бирӕтӕм кӕсай уыд, фос чи дары, уыдон дӕр быдырмӕ кӕнынц. Самай мӕ ӕмӕ дзы спайда кӕн, ӕмӕ кӕй ныссадзай, уый дзы зӕххӕй пайда кӕндзӕн, цъирдзӕн йӕхицӕн цы сӕ хъӕуы, уый. Ома уымӕй уӕлдай ницынӕн дӕр. Нӕ, химийы хабар дзы нӕй. Ерма фӕззӕг хорз рӕстӕг у бӕлӕстӕм базилын. Ды сӕм куыд фӕзилыс? Зон ныхсӕдын. Мӕм уыйас нӕм бӕлӕстӕ нӕй, фӕлӕ нӕхи фаг сты члауи, кӕрдо. Ацы аз тынг хорз зади балчи, мӕнӕ черешня афтӕ зад никуы уыд. Ацы аз уыйас бал бахордтон, мӕнӕ ирон бал кӕй хонынц. Куысты дӕр мӕм ӕрзад, ам дӕр. Ӕмӕ Компотты дӕр скон. Аз дӕр. Зымӕгмӕ Сӕнӕфсиром нӕй? Сӕнӕфсир дӕр нӕм ис, ну хӕрынваг. Хӕрынваг. Ир мӕнӕ мӕнмӕ гӕсгӕ Лада Гусалты Барисы кой дӕр скӕнон, уымӕ та сӕнӕфсир бирӕ и. Стӕй бирӕ ӕртыдта. Стӕй дзы мӕнӕ махӕн дӕр фӕхай кодта, ам ӕрмӕст Асӕхмӕты фӕллой нӕй, фӕлӕ нӕм Гусалты Барис уый у зындгонд фыссӕг, цӕры Зилгӕйы, ӕмӕ уый дӕр Уӕвгӕ афтӕ загъта, мӕнӕн уӕлдай нӕу цыфӕнды афон дӕр куы фысымӕм Хуыцауӕд ныффысдзынӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йемӕ фембӕлдис Берозты Алинӕ, ахӕм кусӕг у, куы нывгӕнӕгимӕ фембӕлы, куы фыссӕгимӕ, ӕвӕццӕгӕн, бафӕндыдис ӕй уӕддӕр фӕззӕг, мӕнӕ маэстро куыд фӕхонынц нӕ бирӕ, афтӕ у, зӕгъгӕ, мӕ чи цы куыст фӕкӕны, радтӕм ын ныхасы бар. Цӕуылнӕ уыд? Уӕдӕ дӕттӕм. Лада, Аида, федтат сымах тыххӕй архайын ӕрбацыдтӕн Зилгӕмӕ. Мӕ хъайтар у Гусалты Барисмӕ бафӕрсон, йӕ бонтӕ куыд ӕрвиты. Барис! Мӕнӕ мӕм Барис! Мӕнӕ ма кӕс, иунӕгӕй не рбацыдтӕн, камерӕ ӕрбакодтон. Камерӕ мӕн цӕмӕ хъӕуы камерӕ? Зилгӕ куыд цӕуы цард? Фӕззӕг куыд фервитыс ды, фӕззӕг? Цавӕр фӕззӕг, цавӕр? Фӕззӕджы цы фыссын ӕнцондӕр у ви нӕ? Уыдон та, уыдонмӕ та чи кӕсы? Уалдзӕг сӕрдынет, о, фыссӕг, фыссӕг. Музӕ фылдӕр кӕд ӕрбауайы, музӕ? Мӕ музӕ, музӕ кусын куы райдайа, уӕд ӕрбацӕудзӕн. Абон райсомӕй ныффыстон иу хъуыдиат. Ӕмӕ? Сызгъӕрин доны тылд дзӕнӕтӕн дӕр хӕлӕггаг бонтӕ. Золотые дни, фӕлӕ сызгъӕрин доны тылд бонтӕ кӕны мӕнӕ. Ныртӕккӕ. Мӕнӕ ацы бонтӕ, о, дзӕнӕтӕн дӕр хӕлӕггаг, фыссыны кой ма кӕн. Цӕуылнӕ? Алхатт дӕр зын у. Зын у цӕмӕ? Афтӕ зын у. Мӕхи мидӕг хорз афон куы вӕййы, мӕхи мидӕг, уӕд, уӕд, уӕд зымӕг дӕр уарзын, фӕззӕг дӕр уарзын. А, ома, дӕ зӕрдӕйы ахаст дзӕбӕх уӕд. Фӕлӕ уалдзӕг та чи нӕ уарзы? Лада ма Аидӕйы куы зоныс, ма сын саламтӕ ардыгӕй ратт. Сызгъӕрин саламтӕ. Фӕззыгон рӕсугъд боны саламтӕ. Кӕс махӕн ныууагътон. Сӕнӕфсир? О, тонут, мӕнӕ, мӕнӕ, мӕнӕ хӕуыл лӕууын хъӕуы. Мӕнӕ хӕм тонут, мӕнӕ ныллӕг. Ага. Тонгӕ кӕнут ӕмӕ хӕсгӕ кӕнут. Ӕмӕ йӕ дӕн Юрӕйӕн ратдзыстут, Ладӕйӕн ратдзыстут. Ома ды, ха, ӕз хӕцдзынӕн ды та тон. Ӕндӕр ницы. Мӕхицӕн мӕ тонын хъӕуы. Ха-ха-ха, фӕрӕвдз кӕнӕм, фӕрӕвдз кӕнӕм. Лада, Аида, бамбӕрстат ӕй сымах тыххӕй интервью дӕр систон, мӕнӕ уын сӕнӕфсир дӕр ӕрӕмбырд кодтон, цӕмӕй фӕззӕг банкъарат уӕхӕдӕг дӕр. Студимӕ уын сӕ лӕвар кӕнын, нӕ? Райсут сӕ. Эх. Йӕхи зӕрдӕмӕ дӕр тынг Барисӕн стыр бузныг, йӕ салам бирӕ. Махӕй дӕр ын салам. Фӕхӕццӕ сты хуынтӕ дӕр. Эфиры фӕстӕ сӕ фендзыстӕм садӕй дӕр. Фӕцыди дӕ зӕрдӕмӕ ӕрмӕг? Уӕдӕ. Куыд загътай, афтӕмӕй зонсенӕг Гусалты Барис. Зонын, ахуыргӕнӕг, Заманхъул дӕм куыстон ахуыргӕнӕгӕй. Ага. Мӕ мын куыд загъта, йӕхӕдӕг фыссынмӕ кӕдфӕнды дӕр цӕттӕ у музейы нӕ хъӕу. Мӕнӕ иуӕй фысджытӕ куыд сты, зӕгъгӕ, куы рбадон, уӕд мӕ хъӕу гыццыл ахъуыды кӕнын, музӕ цалынмӕ фӕзына. Ды дӕхӕдӕг фысгӕ йӕ Фыссы газет фыссы зоны. Ӕмӕ дӕу та музӕ фӕхъӕуы? Музӕ уый цы у? Музӕ, мӕнӕ уӕлмон сын къарӕнтӕ виппайды куы рбацӕуынц, мӕ бон райдайын нӕу фыссын, стӕй Нӕ, мӕнӕ фысджытӕ нӕ фӕзӕгъынц, цӕмӕй фыссын райдайын, нӕ, уый тыххӕй дӕм хъуамӕ ӕрбацуа уыцы тых хъуыдытӕ. О, уый музӕ музӕ хоныс. Йӕ ном музӕ у. Ӕз куы рбадон фыссыныл, уӕд мӕнӕ исправление мӕнӕ рӕстдеттӕ нӕ кӕнын. Куы фыссон, уӕд ӕй кӕрӕй-кӕронмӕ ныффысдзынӕн ме ратдзынӕн редакцимӕ. Ерзы Мӕм уыдон ӕркӕсысты. О, ерзы афтӕ зӕгъӕнимӕ дзы ницы сраст кӕнынц бирӕ Мадам фыссын кӕд фылдӕр фӕцӕуы афӕдзы афонтӕ ӕви дӕуӕн дӕр уӕлдай нӕу? Ир рӕстӕгон фӕстаг фӕстаг рӕстӕг ныфстон газетмӕ нал ныффысма ныффысма мӕ та ермӕ фыстон нӕ фыдӕлты тыххӕй уыдысты паддзахмӕ ер мӕ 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 фыды фыды ӕфсымӕр уыди Турчы границӕйы хицау Сетадницмӕ уыди Николай Второйӕн йӕ хойы чызджы лӕг Уый та мын дысон загътой, уыцы хабӕрттӕ газет чи федта, уый мӕм ӕрбадзырдта ӕмӕ, дам, Хиомӕн дам йӕ чызг уыди мах чындз Цӕгӕратӕй. О, мӕм тынг ӕхсызгон мӕ материал сыппӕрстон, мӕм нӕ бон афтӕ зӕгъын, фӕкӕуын дам мӕ кодтай. Уже аскума, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ дам сымбӕлдзыстӕм, дам зос хабӕрттӕ радзурдзӕн. Мӕ адӕм зӕрдӕмӕ Мӕ ницы баззадис уыцы... Къамтӕм ис, уыцы къамтӕм ис. Ӕмӕ дӕм ӕз нӕ равдыст заманаймӕ фӕцӕуын. Да? О, да. Ӕмӕ иумӕ равдисӕм, зӕй мӕнӕ йын загътон, здӕр хондзынӕ нӕхимӕ, йӕ йӕ чызджы нӕ зонын, чызг дам кусы уӕртӕ дом пионеровой англисаг ӕвзаг дӕтты зӕгъы. Нӕма сӕ сӕмбӕлдтӕн. Фӕлӕ мын ноггом цардмӕ ныффыссынӕн адӕм зӕрдӕмӕ цӕуынц зӕронд хабӕртты. Рахизфарс район О, уымӕн ӕмӕ Хъуысатӕ, ахъуыды кӕнут, Хъуысатӕ баст уыдысты паддзах кӕртимӕ. Нӕхимӕ бирӕ йедтӕ уыди уырдыгӕй. Ӕрмӕджытӕ. Сервистӕ йедтӕ тынг бирӕ ӕвзист. Уыдон тӕккӕ ӕхсӕвӕйккой мӕн сӕ рахастой мӕнӕ йедмӕ, музеймӕ, дам. Мӕ сыл фӕсте фыстыди князтӕ, койтӕ, кӕд райгуырди, кӕд амарди, се ппӕт дӕр. Ӕмӕ ерыс куы фыссон, уӕд хъуыдытӕ сӕхӕдӕг ӕрбацӕуынц, агурын сӕ нӕ хъӕуы. Ӕвӕццӕгӕн дӕм уыцы куыст ӕртӕкафтӕн загътай, нӕ мӕ ӕвдӕлдис уый тыххӕй, ӕмӕ кӕм цӕхӕрадоны куыст кодтай, кӕм ныр та зымӕг куы рбахӕццӕ уа, куы фӕуазал уа, уӕд рӕстӕг уыдзӕни. Ӕмӕ ӕрфыссынмӕ мӕ рӕсугъд бирӕ дӕр нӕ хъӕуы. Хъуыдытӕ ӕрбацӕуынц сӕхӕдӕг. Мын ӕз хъуыдытӕ ӕрбацыдысты мӕ сӕ ныффыссынӕн, мӕ адӕм зӕрдӕмӕ цӕуынц газетӕн дӕр вӕййы материал, сӕ рауадзынц йӕ соцсети дӕр, иннӕ газет дӕр. Стӕй, ӕвӕццӕгӕн, уыцы хъуыдытӕ ды куы нӕ фыссай, куы нӕ сӕ уадзай, уӕд сӕ фӕдонтӕ дӕр куыд зондзысты, уыдон хъуамӕ фыдӕй фыртмӕ цӕуой. Ӕмӕ уыдон уыдысты Заманхъул бирӕ афицертӕ уыди, лӕгдзинады уыдис фыццаг цард, мулкы йас нӕ уыдысты, фӕлӕ лӕгдзинадыл ма ахуыр кодтой афицертыл ма хӕрзконд лӕппутӕ ӕмӕ сӕ уӕлӕмӕ кодтой. Хиамӕн мӕ фыды фыдӕн Йӕ фыды ӕфсымӕр лӕппу Инал Хъуысаты генерал-лейтенант уыди паддзах фарсмӕ бадти. Ӕмӕ лымӕн сты ӕмӕ хъахъхъӕнгӕ дӕр Хъуысатӕ уымӕн кодтой, ӕвӕццӕгӕн, паддзахы. Фыццаг ротӕйы хицау уыди Елбыздыхъо чи уыди полчъы. Михай хъахъхъӕдтой паддзахы. Иннӕ ӕфсымӕр та йӕ сиахс. Ӕмӕ лымӕнӕй цардысты, фӕлӕ ацы рӕстӕджытӕ куы райдыдтой, большевиктӕ власть куы байстой, уӕд ныххӕлиутӕ сты, кӕй дзых фӕкодтой, чи Средний Азимӕ алыгъди, ӕмӕ фӕлыгъдысты алырдӕм адӕм, ныххӕлиу сӕ кодтой. Уӕдӕ цы хсызгон у нӕ абон Заманхъулы кой цӕуы. Заманхъул тыххӕй бирӕ хабӕрттӕ радзырдта. Нӕ уазджытимӕ Заманхъул кой скодтам, афтӕ уый тыххӕй. Хынджылӕгӕй загъта. Ӕхсызгон та цӕуылнӕ хъуамӕ уа? Алкӕмӕн дӕр йӕ хъӕуы кой куы фӕкӕнынц, уӕд тынг ӕхсызгон вӕййы, ӕвӕццӕгӕн. Ӕмӕ уый афтӕ, уымӕн ӕмӕ дзы бирӕ бирӕ зындгонд адӕм, ахуыргонд адӕм, стӕй ӕгъдауылхӕст адӕм, стӕй сӕ хӕрзындӕттон адӕм. Ермӕнӕ иу хсӕвӕй хсар чиныг райстон, ӕмӕ кӕсын, ӕмӕ дзы уым Зӕнджиаты Зауырбеджы зарӕг. Ӕмӕ Ерӕй куыд джаз Юрик бынтон раст йӕ ныхӕстӕ афтӕ ничи йӕ райдиан афтӕ у. Хъуысаты Мысосты уазӕгдон, дам, уазӕгӕн баззад, зӕгъы. Значит, дардтой уазӕгдон, сӕ уазджытӕ кӕм бадтысты, уый. Ӕмӕ дарддӕр ма ноджыдӕр ма дзы уыцы ӕмӕ йе лӕг дӕр чи уыди ӕмӕ адӕмы хсӕн кадджындӕр чи зарӕг уый номӕй райдтой. Уӕвгӕ уӕ хъӕуӕй бирӕ зындгонд адӕм раздис Ӕхсар дӕр, Чежемты, Бӕцӕзаты, Юрий, ма афтӕ дарддӕр ма аидӕй фӕуы. О, афтӕ? Хорз. Стыр бузныг дын, Асӕхмӕт. Абон ӕм кӕй саккаг кодтай, уый тыххӕй дӕ лӕвӕрдтӕн. Уӕлдай бузныг. Бузныг, сымахӕн дӕр кӕй ме рбахуыдтат, уый тыххӕй буц арфӕйагӕй цӕрут, о кӕст хорздзинӕдтӕ. Бузныг. Фӕзӕгъун йӕ арфӕтӕ ма бавгъау кӕнӕд, стӕй йӕ бӕркӕдтӕ дӕр. Уӕ цӕрӕнбон бирӕ. Ныр та нӕ уарзондӕр реклама. Рӕстӕгивӕн адӕмыл ӕвзӕрырдӕм дӕр фӕзыны, кӕд дымгӕ ӕмӕ къӕвдат, кӕм ныллӕг температурӕйы аххосӕй фӕцуды нӕ ӕнӕниздзинад. Аида, фӕззӕджы фӕфылдӕр вӕййынц поликлиникӕтӕм цӕуӕг адӕм дӕр. Октябрь ӕмӕ ноябрь нымад сты иугӕндзон низтӕ куы стых вӕййынц, уыцы мӕйтыл. Ӕмӕ ацы рӕстӕг мах хъуамӕ не нӕниздзинадмӕ уӕлдай къӕрцхъусдӕр уӕм. Кӕд ӕмӕ уыцы хъуыддӕгтӕ иттӕг хорз фембарӕм, уӕддӕр нӕ айрох вӕййынц, хъус сӕм нал ӕрдарӕм. Ноджы ма зӕгъынц, фӕззӕджы апарахат уыдзӕн ковид, нӕхи алы хӕцгӕ низтӕй куыд хъахъхъӕнӕм ӕмӕ нӕхи бахизын цӕмӕй хъӕуы, ууыл та ныхас кӕндзыстӕм терапевт Теблойты Реганаимӕ. Дезӕр хорз. Дезӕр хорз. Бузныг кӕнӕм ӕрбацыдтӕ уый тыххӕй. Ковид ног низ у. Ковид ской кодтам. Раст дзурӕм, Ир? Фӕлӕ махӕн абон фылдӕр нӕ ныхас у фӕззӕджы темӕйыл, ӕмӕ мӕ фӕнды базонын, цавӕр хи мадзӕлттӕй ис хи дзӕбӕх кӕнын. Мӕнӕ ай дӕр дӕ бон сарӕй хофы-хофы мӕ йын цы бакӕнон, уый нӕ зонын. Цы йын радтон? Ер куы аныхас кӕнӕм уыцы темӕйыл, уӕд афтӕ зӕгъӕн ис, ӕмӕ бынтон хостӕй дӕр пайда нӕй. Ис ахӕм народный хостӕ, кӕмӕй зӕгъынц, ахӕмтӕ дӕр ис. Ер мах-иу гыццылӕй мӕ мад-иу зой хорз хъуыды кӕнын ӕмӕ-иу быныдзух хостӕм нӕ рахызтыстӕм. Кӕд нын-иу радта тӕвды хос, уӕд хорз. Науи та мыртгӕ? Науи та мыртгӕйы цай у мыдимӕ, ӕхсыр мыдимӕ, булкъ, суткӕйӕ фӕдар мыдимӕ ӕмӕ уый... Ма йӕ тӕдзӕнтӕ? Йӕ тӕдзӕнтӕ у... Хъусгӕ, хъусгӕ, дӕуӕн сӕ дзурӕм. Йӕ тӕдзӕнтӕ... Кӕцӕй дзы спайда кӕндзынӕ? Йӕ тӕдзӕнтӕ у иу уидыг бон ӕртӕ хатты. Ӕвзӕр сывӕллон куыд фӕдзуры, мӕ хъӕу нӕ уарзы. Мӕ уӕд уӕды рӕстӕджы уыдӕттӕ ничи хъуыста. Стӕй-иу зӕй хорз хъуыды кӕнын сӕгъысой дӕр нӕ къухтӕ дӕр нын иу байсӕрста, стӕй нын иу ӕхсыримӕ къахы бынтӕ ӕхсыримӕ, уый дӕр тынг хорз ӕххуыс кодта. Уайтагъд-иу хостӕм ничи рахызти. Уый тыххӕй ма Уыдонӕй дӕр уыйбӕрц пайда нӕй. Фӕивта мӕнмӕ гӕсгӕ. Ныр та хъуыддаг фӕивта, фӕлӕ уӕддӕр йӕ рынчын куы рбацӕуы мӕнӕ дохтырмӕ, фӕрынчын дӕн мӕ мын баххуыс кӕ, зӕгъгӕ, уӕд сӕ куы бафӕрсай ӕмӕ цӕмӕй дзӕбӕх кодтай дӕхи, уӕд сразу фӕзӕгъынц уайтагъддӕр хостӕй. Суанг антибиотиктӕ ӕмӕ иу хуызы антибиотиктӕ дӕр нӕ, фӕлӕ цалдӕргай хуызтӕ дӕр назынц. Ӕмӕ, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, уый дохтырӕн зындӕр вӕййы, стӕй фӕдаргъдӕр вӕййы йӕ сдзӕбӕх кӕнын хабар дӕр, стӕй зындӕр вӕййы Стӕй ма ахӕм рынчыны сдзӕбӕх кӕнын. Иуӕй тӕвд бонтӕ вӕййынц нӕ, иннӕмӕй цӕхгӕрмӕ нӕ абоны хуызӕн фӕивы ӕмӕ уазалмӕ рацӕуы. Райсомӕй кӕд хур каст, уӕд уый фӕстӕ рауарыд ӕмӕ боныхъӕд дӕр аивта. Адӕймаг уымӕ гӕсгӕ, ӕвӕццӕгӕн, йӕхи дӕр стухы. Мӕ уый раст у? Уый раст Стӕй та уӕд хид кӕнын райдайы. Къӕлиндары нымӕцмӕ кӕсын нӕ хъӕуы. Махӕн нӕ ӕрдзы хабар афтӕ у Ирыстоны. Райсомӕй изӕрӕй уазал вӕййы, сихорӕй стӕвд вӕййы, адӕймаг схид вӕййы. Ӕмӕ уый тыххӕй уӕлӕдарӕс скӕнын хъӕуы хӕдзарӕй куы цӕуай афтӕ, цӕмӕй дӕ ӕддаг дзаума дӕ бон раласын уа. Уый тыххӕй ма адӕймаг куы схид вӕййы, уӕд гыццыл дымгӕ ӕрбадымдӕй дӕр уайтагъд фӕрынчын вӕййы. Ӕмӕ уый тыххӕй кӕсын хъӕуы ӕрдзы миниуджытӕм. Мӕ мӕнӕ сарӕх ма сты вакцинаци кӕныны хъуыддӕгтӕ дӕр. Нӕ мӕнӕ зӕгъӕм рӕвдауӕндӕтты дӕр зӕгъынц, скӕнын хъӕуы вакцинаци, зӕгъгӕ. Ӕмӕ гъер уыцы хъуыддагмӕ иуӕй-иу мадӕлтӕ куыд кӕсынц, ома нӕ хъӕуы. Нӕ хъӕуы, мӕ уый цавӕр вакцинаци, ма уый цы у, зӕгъгӕ. Мадӕлтӕ Ӕз мӕхӕдӕг дӕр мад дӕн, фӕлӕ ӕз радтон мӕ разы, цӕмӕй скӕной. Ома фӕтӕрсынц, ома ӕндӕр цыдӕр буаргъӕд дзы куы уа ӕмӕ сывӕллоныл ӕвзӕрстӕм Ковиды фӕстӕ адӕм алцӕмӕй дӕр тӕрсынц. Уый тыххӕй ма тынг хъыгдӕр ӕрцыдысты адӕм уыцы вирусӕй. Ӕмӕ раст куы зӕгъон, уӕд ӕз прививкӕ скодтон, мӕнӕ фӕрынчын дӕн. Гриппы ныхмӕ. Гриппӕй скодтон ӕз прививкӕ. Мӕ хойы лӕппу мын уый ӕфсӕддон ӕмӕ мын афтӕ загъта, дӕхӕдӕг ма ахъуыды кӕ, уый ӕвзӕр хъуыддаг куы уаид, уӕд ӕфсӕддонтӕ фыццаджыдӕр скодтой уыцы прививкӕтӕ. Уӕд ӕфсӕддонтӕ хъахъхъӕнгӕ хъуамӕ кӕной, цы нӕ фӕййы, зӕгъгӕ. Уый раст зӕгъы. Ӕмӕ йӕ скодтон мӕ нӕ фӕрынчын дӕн. Афтӕ мӕ адӕмӕн хаттӕн, мӕ адӕмӕн се ппӕтӕн дӕр фӕдзӕхсын, цӕмӕй цӕуой поликлиникӕмӕ. Алы аз дӕр ӕй кӕнын хъӕуы? Алы аз дӕр ӕй кӕнын хъӕуы. Туг дӕр раттын хъӕуы, мадам, кӕд антитела кӕй хонынц, Уый ковиды кой кӕныс. Ӕз гриппы кой кӕнын. Грипп кӕнын хъӕуы фӕззӕджы райдайӕны, куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Ис нӕм ӕртӕккӕ алы поликлиникӕйы дӕр уыцы прививкӕтӕ, тынг хорз прививкӕтӕ, дзӕбӕх бӕрӕггӕнӕнтӕ дзы вдисы, адӕм нӕ фӕрынчын вӕййынц ӕмӕ ацӕргӕ адӕм куы кӕной прививкӕтӕ, уӕд хуыздӕр уыдзӕни. Уӕвгӕ та фехъуыстон ныртӕккӕ рынчынты нымӕц фӕкъаддӕр ис, уый цӕг у? Ӕви фӕфылдӕр уӕддӕр? Сымахмӕ куыд у? Цӕимӕ йӕ абарон коронавирусы рӕстӕг? Мӕнӕ ацы бонты ома иу иу дыууӕ къуыри размӕ рынчынтӕ фӕфылдӕр сты. Фӕкъаддӕр сты. Фӕззӕджы кӕдфӕнды дӕр бирӕ рынчынтӕ вӕййы. Уый тыххӕй ма адӕм сӕхи хъахъхъӕнынӕй дӕр стыхстысты. Маскӕтӕ нӕ дарынц, ӕмӕ зиан цинмӕ цӕуынц, адӕмы хсӕнмӕ цӕуынц. Ӕмӕ уӕлдайдӕр афтӕ дӕр вӕййы, ӕмӕ ӕрбацӕуынц ӕмӕ сӕ куы бафӕрсай, рынчын дӕ ӕмӕ сӕм дӕхи хъахъхъӕныс, адӕмы цӕмӕ низджын кӕныс, уӕд уыдон ууыл хъуыды дӕр нӕ кӕнынц, искӕй фӕрынчын кӕндзӕн. Рынчын адӕймаг ууыл нӕ хъуыды кӕны. Ӕз ма айразмӕ нӕ шофыртӕй иу афтӕ загъта, райсомӕй дам куы фӕцӕуын, уӕд нурыйы къах аныхъуырын. Нуры хъӕдындз тынг ӕххуыс кӕны. Адӕмы хсӕнмӕ куы рацӕуа. Ӕмӕ нурыйы къах куы аныхъуырай, куы нӕ йӕ ӕууилай, уӕд тӕф нӕ кӕны. Тӕф нӕ кӕны, нӕхъӕнӕй йӕ куы аныхъуырай, уӕд о. Уӕд нӕ кӕны. Стӕй ӕртӕккӕ бирӕ фадӕттӕ ис. Адӕмы хсӕнмӕ куы ацуай ӕмӕ куы рбацуай, уӕддӕр фындз ранхъӕвс, хъуыр дӕр ранхъӕвс, къухтӕ хсын хъӕуы. Сывӕллӕттӕн куыд фӕкӕнынц, афтӕ? Хӕдзары, о, сывӕллӕттӕн куыд фӕкӕнынц, цы уӕлдай у. Уӕвгӕ та ацы аз низ цӕмӕй хицӕн кӕны? Афтӕ куы зӕгъон, уӕд нӕм коронавирус ӕртӕккӕ нӕй нӕм, стӕм хатт нӕм и, о, нӕй нӕм. Ес обычный мӕнӕ грипп, цы хонынц, уый ес. Кӕнӕ ОРВИ, ОРВИ, о. Ӕмӕ уый йӕ сӕхи суазал кӕнынц адӕм, нӕ кӕсынц боны хатмӕ, боныхъӕдмӕ. Йе та сыл бахӕцы. Афтӕ вот. Махир мӕнӕ иуӕй-иутӕ та куы райдайынц сӕ сабибонтӕй сӕ цӕмӕдӕр гӕсгӕ сахуыр кӕнынц кӕйдӕрты антибиотиктыл, нӕ? Сӕхӕдӕг ӕй кӕцӕй фӕзӕгъынц, кӕмӕйдӕр сӕхи хӕдзарӕй нӕ рахӕссынц уыцы антибиотикмӕ уарзондзинадӕй схондзынӕн, уымӕн ӕмӕ никӕмӕ цӕуы бадын, мӕ ӕртӕккӕ сӕм къуыри кон, зӕгъгӕ. Фӕлӕ ӕз зонын дӕнцӕгтӕ ӕмӕ раздӕр дӕхи мӕнӕ адӕмон, кӕй схуыдтам народные средства, зӕгъгӕ, уыдонӕй дӕхи иу цалдӕр бонмӕ куы ахорз кӕнай, уӕд ӕртӕ бонмӕ дӕр схорз уыдзынӕ. Фӕлӕ ир куы сахуыр уай, мӕхӕдӕг дӕр ахӕм дӕн. Мир куы сахуыр уай, уӕд та цы гӕнӕн ис? Цас мӕ афтӕ Цӕуыл куы сахуыр уай антибиотиктыл? Уыдоныл сахуыргӕнӕн нӕй. Нӕй сыл? Нӕй. Уый адӕймагӕн йӕхи зондмӕ гӕсгӕ цӕуы. Допустим, куы рбацӕуынц приеммӕ, сын куы фӕзӕгъын, уайтагъд антибиотиктӕ цӕмӕ райдыдтат назын. Ӕмӕ мӕнӕ мын уый загъта, мӕнӕ мын ӕй уый дӕр ӕрбадзырдта мӕ хион, мӕ зонгӕ, уый размӕ афтӕ дзӕбӕх кодтон мӕхи. Уый уымӕй нӕу. Хъуамӕ уӕддӕр фыццаджыдӕр дохтырмӕ ӕрбацӕуай ӕви дохтырмӕ кӕд бацӕуын хъӕуы дӕ низы рог рог рынчын куы уай, уӕд дохтырмӕ ницы хуызы бацӕудзынӕн, стӕй цал хатты фенӕм рог рынчынтӕ ӕрбацӕуынц куыстмӕ дӕр. Ӕмӕ нӕ мын ӕнтысы мӕхи дзӕбӕх кӕнын. Стӕй цас раздӕр, уыйас хуыздӕр. Уыйас тагъддӕр де нӕниздзинад дӕр, стӕй адаргъ вӕййы. Ӕрдӕбон ма загътай, зӕгъгӕ, мӕнӕ адӕм сӕхи суазал кӕнынц, ӕмӕ мӕмӕ гӕсгӕ мӕнӕ худ дӕр куы нӕ фӕдарынц иуӕй-иутӕн, ӕмӕ нӕ куы рбауазал вӕййы, уый уымӕ бар дары худ нӕ хъахъхъӕны ӕви уый нӕ иммунитеты куыст цӕуы фылдӕр адӕймагӕн? Не сфидар худӕй ницы дзы спайда кӕндзынӕ уымӕн. Хъахъхъӕны нервытӕ, стӕй хъустӕ, сӕры тугдадзинтӕ. Нӕ ӕрыгон адӕм нӕ дарынц худ. Афтӕ фӕзӕгъынц, сахуыр дӕн ӕнӕхудӕй. Уый ахуырӕй у? Ахуырӕй дӕр. Ахуырӕй дӕр у. Ацӕргӕ адӕм дӕр куы кӕсай, уӕд бирӕтӕ нӕ дарынц. Ӕз мӕхӕдӕг дӕр нӕ дарын худ. Мӕ иуырдыгӕй дӕ сӕры фаст фехалдзынӕ, иннӕрдыгӕй та дӕ сӕр суазал кӕндзынӕ. Уый ууыл дӕр хъуамӕ адӕймаг хъуыды кӕна. Уый тыххӕй мӕ хъустӕ куы суазал уой, нервытӕ, цӕсгомы нервытӕ, бӕрзӕйы нервытӕ, уӕд уый тынг тухӕйнаг вӕййы адӕймагӕн. Стӕй ӕрӕгмӕ дзӕбӕх кӕнынц, диссаг вӕййынц уый тыххӕй. дӕр алыхуызӕттӕ вӕййынц, иутӕ сӕ модӕйы хуызӕн дӕр фӕдарынц, ӕмӕ ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ нӕ кӕстӕр уацхӕсджытӕн ныхасы бар раттӕм, уыдон афӕлгӕстысты худты фарстайыл, цымӕ цы бацӕттӕ кодтой. Уазал фӕззыгон бонтӕ куы рбалӕууынц, уӕд адӕм сӕ хъарм дзаумӕттӕ цӕттӕ кӕнынмӕ фӕвӕййынц. Рӕсугъд пъалтотӕ ӕмӕ хъарм кардигантӕ чифӕнды дӕр уарзы. Фӕлӕ худтӕ ныккӕнынмӕ бирӕтӕ зивӕг фӕкӕнынц. Афтӕмӕй та сӕ дохтырты уынаффӕмӕ гӕсгӕ ныккӕнын фӕхъӕуы, уӕлдӕфы температурӕ 0 градусӕй ныллӕгдӕрмӕ куы рцӕуы, уӕд. Ӕнӕмӕнгӕй дӕр зымӕгон хъӕуы дарын сӕры дзаума. Худ уа, ӕндӕр дзаума уа, фӕлӕ сӕрыл хъуамӕ уа дзаума. Уымӕн ӕмӕ уазал рӕстӕг буар уазал кӕны, сӕр уазал кӕны, ӕмӕ адӕймаг вӕййы ӕмхицдӕр уӕд низтӕм. Ныртӕккӕ бирӕ алыхуызон худтӕ ис. Ӕмӕ кӕд раздӕр ӕрыгӕттӕ худ дарын нӕ уарзтой, уӕд сӕ ныр ӕхсызгондӕрӕй ныккӕнынц. Зымӕгон худ фӕдарс. О, мама мын афтӕ дзуры. Мӕ ныййарджытӕ мын зӕгъынц, худ скӕн, уымӕн мӕм ыл тыхсынц. Цӕмӕй хъарм уа. Худ дарын Мӕ фыд мын ӕй бацамыдта, ды худтам-иу дар. О, фӕдарын. Цӕмӕн мӕ хъус цӕмӕн ныссӕлой? Мер дӕхицӕн худ куыд февзарыс, цӕмӕ фӕкӕсыс фыццаджыдӕр? Ну, цӕмӕй рӕсугъддӕр уа мӕ хъармдӕр. Худ ӕвзаргӕ фӕкӕсын, уымӕ цӕмӕй мын хъарм уа. Цӕмӕй карм уа, ма мӕ зӕрдӕмӕ цӕуа. Модӕ ӕппыныдзухдӕр ивы. Дизайнертӕ алы аз дӕр ӕрхъуыды кӕнынц худтӕ ног хъуымӕцтӕ, хуызтӕ ӕмӕ формӕтӕй. Фӕлӕ адӕм арӕхдӕр равзарынц универсалон урс кӕнӕ сау хуыз. Фӕстаг рӕстӕг нӕ фӕсевӕд ӕвзарунцӕ хумӕтӕг ходтӕ ӕнӕ уӕлдай финститӕ ма хузтӕй. Етӕ ӕнцӕ трикотажӕй конд, кӕцидӕртӕ си фӕуунцӕ ставддӕр бит, кӕцидӕртӕ ба листӕгдӕр. Худы взаргӕйӕ хъуамӕ дзаума сӕр ма ӕлхъива, стӕй ӕгӕр уӕгъд дӕр ма уа. Зӕрдыл дарын хъӕуы, цӕмӕй худ адӕймаджы иумӕйаг фӕлгонц ма фехала. зӕгъынц модӕйыл кусджытӕ. Дохтырты хъуыдымӕ гӕсгӕ та сӕйрагдӕр худы хъуымац у. Сӕры дзауматӕ хъуамӕ уа синтетикон материалӕй нӕ, фӕлӕ натуралон материалӕй. Уый уыдзӕни мех, уый уыдзӕни къуымбил, уый уыдзӕни хлопок. Сӕры буар хид куыннӕ кӕна, фӕлӕ улӕфгӕ куыд кӕна, стӕй афтӕмӕй хъармдӕр куыд уа, афтӕ. Фӕстаг рӕстӕг фӕсивӕд се ргом фылдӕр здахынц национ орнаменттӕ кӕуыл ис, ахӕм дзаумӕттӕм. Хӕмыцаты Аринӕ хуыйӕг кӕй у, уымӕ гӕсгӕ йӕм йӕ зонгӕтӕ арӕх бадзурынц ирон нывтимӕ, худ бахуыйыны курдиатимӕ. Мӕхе зӕрдӕмӕ дӕр хъӕбӕр цӕуй националон тематикӕ. Мӕхе уотемӕй мӕхецӕн фиццаг хатт искодтон ходӕ, еу ӕртӕ анзи размӕ. Ма мудта фӕрсун райдӕдтонцӕ мӕн дӕр гъӕуй, мӕн дӕр гъӕуй, зӕгъгӕ. Ма сӕ райдӕдтон кӕнун уӕйӕ кӕнунмӕ. Къепкӕтӕ, хъусджын худтӕ, бинитӕ, капор ӕмӕ шляпӕтӕ. Ныртӕккӕ худты хуызтӕ уыйбӕрц сты, ӕмӕ дзы равзарын ӕнцон нӕ вӕййы. Фӕлӕ цыфӕнды куы уа, уӕддӕр худ хъуамӕ ӕххӕст кӕна йӕ фыццаградон хӕс. Адӕймаджы хъахъхъӕна уазал кӕнӕ хурӕй. Стӕй-иу хъуамӕ фидаугӕ дӕр кӕна. Сорӕт Ангелина Гаглойты Артур, Уалыты Давид сӕрмагондӕй равдыст йӕ рӕстӕгылӕн. Ӕрфедтат лӕг, дам, цӕмӕй сфидаудзӕн, зӕгъгӕ, нӕ. Иуӕй раст у, хъуамӕ цы дарыс, уый дыл фидаугӕ дӕр кӕна. Фӕлӕ мӕнӕ дохтыр дӕр загъта, синтетикӕ хӕццӕ куы уа, уӕд уый ницы бахъахъхъӕндзӕн, стӕй ма цы нӕ бахъахъхъӕндзӕн уазӕлтты. Уымӕн ӕрыгон фӕсивӕдмӕ куыд байхъуыстам, уымӕ гӕсгӕ рӕсугъд хъуамӕ уа худ ӕмӕ бынтон рӕсугъд хъуамӕ ма уа. Уый у хъармдзинады тыххӕй ӕмӕ мӕнӕ цы къепкӕтӕ ӕмӕ цы худтӕ ӕвдисынц, уыдон хъармӕн ницы ххуыс сты. Нӕдӕр хъустӕ хгӕнынц, нӕдӕр нервытӕ хгӕнынц, сӕры тугдадзинтӕ, ну, уӕлейӕ о, сӕры, фӕлӕ хъустӕ не куы нӕ хгӕна, уӕд худ Стӕй хъуырбӕттӕн та дарын хъӕуы хъуырбӕттӕн? Хъуырбӕттӕн дарын хъӕуы. Уый зымӕгон тынг сӕйраг дзаума у. Стӕй мӕнӕ искуыдӕм куы цӕуай, уӕд де фцӕгготыл айсӕрд уырыссагау зӕгъон, эвкалиптовый, пихтовый масло, уыдон дӕр тынг хорз ӕххуыс кӕнынц именно вот уыцы эттӕн вирустӕ марыны тыххӕй. Мӕ мамӕ нӕхир куыд зонӕм, афтӕмӕй ацы рӕстӕг стӕй мӕнӕ чысыл фӕстӕдӕр райдайдзысты мӕнӕ гайморит кӕй хонынц, ахӕм дӕр ма куы фӕзына адӕймагмӕ. Ома уый та мӕнмӕ гӕсгӕ уый тыххӕй мӕнӕ хуылыдз сӕрӕй куы рацӕуынц, уый та Уый тыххӕй дӕр о вӕййы нӕ ӕрыгон фӕсивӕдмӕ уый дӕр и, ӕмӕ дӕ сӕр ахс ӕмӕ афтӕмӕй рацу, ӕнӕ худӕй, ӕнӕ сӕрбӕттӕнӕй, ӕнӕ хъуырбӕттӕнӕй, уый дӕр сӕм и. Фӕлӕ уый куыд сӕйраг низ осложнение куы радты, уӕд уже уымӕ гӕсгӕ, уымӕй фӕзыны. О, низ фидардӕр куы рхауы, уымӕй гӕсгӕ. Фылдӕр цы хъахъхъӕнын хъӕуы уазӕлтты сӕр ӕви къӕхтӕ? Уазал дӕм къӕхтӕй цӕуы? Нӕ фыдӕлтӕ куыд дзырдтой, дӕ къӕхтӕ хъарм дӕр, уый сӕрмагонд хуыдтой. Ме афтӕ хъуыды кӕнын, что къӕхтӕ сӕр уыйбӕрц уыйбӕрц нӕ уазал кӕны, фӕлӕ уазал къӕхтӕй цӕуы. Бамбӕрстам. Ӕмӕ мах дӕр ма нӕ иу бон зӕгъын, абон райсомӕй тезгъо кодтам, ӕй дӕ къӕхтӕ не суазал кодтай? Ну, Беро Сталины хуызӕн къаблучты раст. Хъарм уыдысты мӕ къӕхтӕ. Ныхас кӕнгӕйӕ Цӕндатӕ дӕр сфӕццӕг. Нӕ рӕстӕг цӕстыфӕныкъуылдмӕ фӕцыдӕр, фӕлӕ нӕ равдысты райдиан нӕ телевизормӕ кӕсджытӕн зӕрдӕ бавӕрдтам Берозты Алинӕ ӕмӕ нывгӕнӕджы хсӕн цы ныхас рауад, уый равдисынӕн. Ды, чи зоны, нӕ кастӕн нӕ программӕйӕн йӕ райдианӕй, фӕлӕ уымӕй райдыдтам. О, махӕй бӕгуыдӕр федтам ӕмӕ ма иу хъуыддаг раргом кодтам. Бирӕтӕн фӕззӕг баст у Хетӕгкаты Къостайы номимӕ. Уымӕн ӕвдисӕн берозон ӕрмӕг. Мӕнӕ цы хорз чызджыты уынын, уӕлдайдӕр та мӕ хо. Дӕ бон хорз. Дӕ бон хорз. Цыдӕр рӕсугъд нывтӕ кӕнут, нӕ бакӕсон исты? Афтӕ цыдӕртӕ. Ис тынг уарзын фӕззӕг. Фӕззӕджы ӕрдзы ахорӕнтӕ тынг рӕсугъд вӕййынц. Ну и та Эльвира ныв кӕны ды та. Ды та кӕсыс, нӕ? Куыд ныв кӕны? Куыд ахуыргӕнӕг. Иумӕ цӕмӕ рауад? Ӕрмӕст кӕсгӕ нӕ кӕны. Нӕхи цӕттӕ кӕнӕм концертмӕ, Къостайы концертмӕ. Ныффыстон зарӕг йе мдзӕвгӕ AGD, зӕгъгӕ. О, Эльвира йӕ зардзӕн. Ӕмӕ иу зарӕг фӕззӕджы тыххӕй. Къостайы зарӕг. О, уый дӕр Къостайы ӕмдзӕвгӕ. Къоста ныффыста. О чем жалеть больным дыханием бури Последний лист березы унесло Простор полей, широкий свод лазури, Как саваном туманом облекло. Уӕдӕ фылдӕр та цы уарзыс зарын ӕви ныв кӕнын? Ӕмӕ сӕ сымхӕццӕ кӕнын. Уый та куыд нывгӕнгӕ заргӕ? О, нывгӕнгӕ заргӕ ӕмӕ заргӕйӕ ныв кӕнын. Мӕди, бӕрнондӕр нӕ вӕййы, зӕгъӕм, Къостайы алчидӕр зоны, Ирыстон ахӕм адӕймаг нӕй ма, стӕй ма ноджыдӕр йӕ райгуырӕн бонмӕ. Фӕлӕ ахӕм зӕрдиагӕй, куыддӕр Хуыцауы фӕндӕй афтӕ рауад ӕмӕ зӕрдиагӕй сӕ ныффыстон уыцы зарджытӕ. Фыццаг зарӕгыл фыстон, ӕмӕ афтӕ рауади, ӕмӕ ӕндӕр йе ӕндӕр ӕмдзӕвгӕтӕ дӕр ну, бакастӕн сӕм. Ӕмӕ цыма ног цӕстӕй сӕм бакастӕн. Куыддӕр мӕ зӕрдӕмӕ та тарф сбадтысты мӕ зӕрдӕ ӕмӕ зӕрдиагӕй ныффыстон уыцы зарджытӕ. Чызджытӕ, 15 октябры сымах Ирон театры ӕвдисдзыстут уӕ аивад. Бирӕ, ӕвӕццӕгӕн, ма зарджытӕ ӕмӕ ма культурӕйы кусджытӕ дзы уыдзӕн, чи архайдзӕн. Ӕмӕ уӕ бон у мӕнӕ нӕ телеуынадмӕ кӕсты, мӕнӕ ацы камерӕмӕ фӕхонын, цӕмӕй сымахмӕ дӕр байхъусой ӕмӕ чи архайдзӕн, уыдонмӕ дӕр. Къостайы аивадӕн тынг аргъ кӕнӕм ӕмӕ, ӕвӕццӕгӕн, ӕппӕт Ирыстон дӕр ын аргъ кӕны. Ӕмӕ ам 15 октябры уыдзӕн концерт Ирон театры ӕмӕ та бафсир бацӕут. Зынаргъ ӕмбӕлттӕ, зӕрдиагӕй уӕ хонӕм, ӕрбацӕут концертмӕ. Чызджытӕ, мӕнӕн та, хъыгагӕн, рӕстӕг нӕй, мӕнӕ кӕд нӕ сывзӕр кодтон зӕрдӕ дарын. Срӕсугъд ӕй кодтай. Срӕсугъд, срӕсугъд ӕй кодтон. Акусынтӕ ма мӕ хъӕумӕ мӕ гӕсгӕ. Мӕнӕ дарддӕр ныхасы бар дӕттын Лада ӕмӕ Аидӕйӕн, ӕз та ацӕуӕн, мӕ дарддӕр ӕз мӕн дӕр хъӕумӕ нӕ театрмӕ бауайын чызджытӕ дзӕбӕх ут, уӕ аивадмӕ та уын ӕнхъӕлмӕ кӕсдзыстӕм, уӕ ног уацмыстӕм, нывтӕм ма афтӕ дарддӕр. Дзӕбӕх ут, Бузныг, фембӕлдмӕ. Цы рӕсугъд ныв сарӕзта Сохъуырты Эльвира. Мӕ хорз уайт ныртӕккӕ куы зӕгъиккам ныл адӕмӕн уыцы Къостайы концерты нӕ? Уыцы бӕрӕгбон уыдзӕнис лӕвар бӕрӕгбон, уӕдӕ ма куыд Къостайы номыл хъуамӕ алцыдӕр уа лӕвар ӕмӕ зӕрдиагӕй зындгонд артисттӕ Къостайы ӕмдзӕвгӕтӕ фыссысты, кӕсдзысты ӕмдзӕвгӕтӕ, стӕй зардзысты. Ахӕм бӕрӕгбон дзы арӕзт уыдзӕнис о 15 бон сихорав дыууӕ сахатыл. Ӕмбарын ӕй кодтам. Уӕдӕ цӕуыл баурӕдтам? Нӕ телевизормӕ кӕсджытӕм ма мӕнмӕ гӕсгӕ ныртӕккӕ хорз уаид зӕгъын, Ныртӕккӕ у октябрь, ӕмӕ мӕнмӕ гӕсгӕ, куыд хӕстӕгдӕр кӕнӕм зымӕгмӕ, афтӕ сарӕхдӕр уыдзысты бирӕтӕн низтӕ, мӕнӕ ОРВИ, грипп ӕмӕ афтӕ дарддӕр. Фыццаджыдӕр сӕ цы хъӕуы бакӕн ныртӕккӕ? Ома, цӕмӕй сӕхи бахъахъхъӕной? Ну, куыд дохтыр, афтӕ мӕ бон уый зӕгъын нӕу. Ома профилактикӕ. Профилактикӕ, о. Особенно ацӕргӕ адӕм. Хъуамӕ ӕрбацӕуа алкӕцыдӕр йӕ дохтырмӕ ӕмӕ скӕной профилактический прививкӕтӕ. Дыккагӕй хи хъахъхъӕнын хъӕуы именно адӕмы ӕмбырдтӕ кӕм и, уырдыгӕй. Нал и гӕнӕн ацӕугӕ Ирыстоны зиӕнттӕм цӕуынц, цинтӕм цӕуынц ӕмӕ ӕнӕцӕугӕ кӕд нӕй, уӕд цӕуын хъӕуы, фӕлӕ уӕддӕр хъуамӕ йе дӕ фындз байсӕрдай, йе рахсай дӕ улӕфӕнтӕ. Стӕй, кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, дӕхи хъахъхъӕнай. Афойнадыл дохтырмӕ цӕуай. Афойнадыл дохтырмӕ Дӕ цард, де нӕниздзинад дӕ къухы ис ӕмӕ йӕ хъахъхъӕнгӕ кӕн. Куыд базыдтон ӕрӕджы, афтӕмӕй ӕз дӕр ома Иуӕй-иутӕ афтӕ ӕнхъӕлдтой, зӕгъгӕ, дохтыр дын дохтыр дӕ сдзӕбӕх кӕндзӕн, фӕлӕ фыццаджыдӕр дӕхӕдӕг дӕр дӕхи хъуамӕ бахъахъхъӕнай. Дохтыр та ӕрмӕстдӕр хорз кӕны низтӕ. Ӕнӕниз адӕммӕ ницы бар дары дохтыр, ӕрмӕстдӕр низтӕм. Афтӕ фехъуыстон. Мӕ зӕрдӕмӕ фӕзрӕстӕг уыцы ныхас. Фӕлӕ о. Ирон ӕмбисонд та афтӕ зӕгъы: уалдзӕг рӕсугъд у, фӕззӕг та хъӕздыг у. Фӕлӕ махмӕ гӕсгӕ рагфӕззӕгӕй аивдӕр ницы ис. Ӕмӕ уый йӕ хӕрзты тыххӕй бацархайдтам радзурын ӕмӕ равдисын. Рӕсугъддзинад ссарӕн вӕййы цыфӕнды заман ӕмӕ цыфӕнды ран дӕр. Махӕн та нӕ равдыст кӕронмӕ ӕрхӕццӕ стыр бузныг уын айзӕр уӕ рӕстӕг махимӕ кӕй ӕрвыстат, уый тыххӕй. Дарддӕр нӕ эфир ахӕццӕ кӕндзысты информацион службӕйы кусджытӕ, афтӕмӕй уал нӕ ног фембӕлдмӕ. Хӕрзизӕр ӕмӕ амондджын хабӕрттӕ хъусут.